הייב אויף א טעלעפאן פרעג דיין מאמע וויאזוי דו הייסט קליין אדער ווייס. מען נוצט דאס קינד פאר א שמאטע. די איד איז געווען shocked. געמאכט א step backwards. איך רוף עס א בראך אויף אזא נצחון. איין נאכט איז ער דא, איין נאכט איז ער די דארט. מאמע איז געווען צושמעטערט אויף שטיקער. וואס מיינט א שקר'דיגע בית ווי מדרש? טאמער די עלטערן האבן נישט קיין שכל און מען שלאגט זיך. איז חרוב. דער מאן איז אזא מין חיה. פארוואס איז די פרוי געגאנגען צו א therapist? א מאן וואס רעדט זיך איין ער גייט טוישן זיין ווייב, אדער א ווייב וואס רעדט זיך איין גייט טוישן די מאן, they are in for misery for the rest of their lives. קענסט די ניגון וויאזוי אונז הייבן מיר אן יעדע פאדקעסט? אוודאי. חיים האט הייזער! אזוי הייבט מען אן דעם episode. That's it. חיים האט הייזער צו פארקויפן אין לעיקוואוד און די געגנטער ארום. ער האט א פראדזשעקט וואס ער האט שוין פארקויפט אסאך contracts. The Club at Jackson טווענטי וואן. ס'הייבט זיך אן ביי פאר הונדרעט און סעווענטי פייוו טאוזענט דאלערס, די style פון די הייזער זענען town houses און duplexes, און דער וואס וויל האבן א הויז אין די געגנט פון לעיקוואוד און ארום, זאל קאנטעקטן די בלאו team. ער איז דיין מענטש. ס'דא א website וואס הייסט Luxury Kosher Villas dot com, זיי האבן rentals אין פלארידע און ניו יארק, ניו דזשערסי, און אלע פלעצער, קענסט זען אויף זייער website ווי זיי האבן אלע locations, ס'איז אייביג ס'שמעקט גוט, ס'איז באקוועם, ס'איז luxury. וואס האט עס אין די backyard? אה דאס איז אין די season אין פלארידע. איך געדענק די מעשה. But ס'איז luxury all over. ס'איז luxury all over. דאס איז סתם א עקסטערע bonus. ס'איז א bonus, באקומסט א דאזען קאפעלע, mango קאפעלע. גיי צו Luxury Kosher Villas dot com און נעם ארויס א גוטע luxury ווילע אדער הויז. און באקום דיין mangoes. יא, און enjoy דיין stay. That's it. Luxury Kosher Villas פאר אלע דיינע stays. יונתן שווארץ איז שוין דא געווען אויף episode thirty I think it was. יא, number thirty, ניין? אוי דאס איז געווען א אינטערעסאנטע אינטערוויו. ר' יונתן שווארץ. ר' יונתן, אונז האלט מיר יעצט נישט לאנג נאך די פטירה פון דיינס א חבר, ר' מיכאל שניצלער זכרונו לברכה. א quick ווארט וועגן מיכאל שניצלער. ווייסטו א אינטערעסאנטע זאך וועגן מיכאל? נו? יעדער איינער האט אים שוין מספיד געווען געזאגט. וויאזוי האט מען טאקע געמעגט מספיד זיין? So קוק הער, פאר ווען איך האב געזאגט א הספד, כ'בין א שולחן ערוך, מעג מספיד זיין, מ'טאר נישט מספיד זיין. שולחן ערוך איז דא זייער קלארע הלכות וואס מ'מעג יא וואס מ'טאר נישט. So שולחן ערוך זאגט קלאר אז מ'טאר נישט. יא. Definitely. כ'ווייס מיין טאטע זכרונו לברכה איז אוועק י א ניסן, האט מען געפרעגט דעם דעם דיין טאמער מ'מעג מספיד זיין, ער זאגט absolutely נישט מ'טאר נישט רעדן קיין איין ווארט. און ס'איז געווען מ'האט אים געברענגט. ביי א very famous מענטש, ביי זייער א famous מענטש, אדער ביי א גדול, מעג מען זאגן עפעס א זאך וואס וועלט מעורר זיין דעם עולם, וואס מ'וועט אהיימנעמען א דבר טוב פון דעם, אזוי שטייט אין הלכה. So איך האב געפילט אז איך גיי נישט, איך בין נישט מוחה קעגן מענטשן וואס זענען מספיד, איך בין נישט דער וואס זאל, ווער בין איך, איך בין נישט קיין בעל המחאות, אבער איך האב געפילט אז איך האב געטון די ריכטיגע זאך, ווייל מיין message איז געווען, מיכאל איז געווען א פאזיטיוו מענטש, לאמיר זען פאזיטיוו אין יעדן איינעם, מיין הספד, נישט הספד, איך האב נישט געוויינט, וואס איז אויס א שאלה להלכה, איז געווען פונקט צוויי אהאלב מינוט, איך האב געפאוקעסט אויף די נקודה, שנדבר כל אחד מעלת חברינו ולא חסרונם. יעצט וויל איך דיר צולייגן א אינטערעסאנטע נקודה. אלעמאל קומט מען מיט מעשות ווי מיכאל האט געלעבט און ווען אהער, אינטערעסאנטע זאכן. איך וועל דיר זאגן צוויי מעשות וואס קיינער האט קיינמאל נישט געהערט, און עס actually איך האב עס קיינמאל נישט געזאגט אין public, it's the first time איך גיי עס דא זאגן אויף א public פארנעם. אינמיטן די שבעה פון מיכאל שניצלער האב איך באקומען צוויי טעלעפאנס, איינס פון א עלטערע בחור, כ'על איך דיר שפעטער ווייזן אויף מיין phone האב איך די טעלעפאן, איך וועל דיר ווייזן די נאמען פון דעם בחור און ווער עס איז, און דער בחור זאגט מיר אזוי, יונתן איך הייס אזוי און אזוי, איך בין 27 יאר אלט, איך וויל דיר זאגן איין זאך, מיכאל פלעגט מיך קאלן יעדן ערב שבת זאגן גוט שבת. Wow. כ'האב נישט ווער, כ'האב נישט קיינעם אין די וועלט, דאס האט מיר דער בחור געזאגט, כ'האב נישט קיינעם אין די וועלט. כ'בעט דיך נעם אים איבער. Wow. כ'בעט דיך נעם אים איבער. Wow. דאס איז געווען מיכאל מיין איך איז אוועק זונ די לוויה איז געווען זונטאג, דאס איז געווען מיטוואך נאכט. דאנערשטאג נאכט באקום איך נאך א טעלעפאן call, עטס קענטס זייער גוט די family, זיי האבן א Down syndrome child, און די מאמע זאגט מיר, Mister שווארץ I need a favor from you, ביסט שוין אסאך מאל געווען ביי מיר אינדערהיים, האסט געברענגט toys פאר די Down syndrome. מיכאל פלעגט אים קאלן יעדע ערב שבת א WhatsApp phone call און זיי האבן געלאכט א מינוט צוויי. Please נעם אים איבער. א צווייטע? צווייטע. Wow. און איך האב א כלל אז צוויי האבן דיך געקאלט איז דא נאך צוואנציג. It's mind boggling. א מענטש, איך call אויך מענטשן ערב שבת דא דארטן. א מענטש האט געקאלט יעדע פרייטאג? ליסן, די פאדקעסט גייט נישט זיין אבאוט מיכאל ווייל דעמאלטס וועט די גאנצע פאדקעסט וועט גיין, ס'איז פאר מיר איז זייער שווער בכלל צו טראכטן אז דער מענטש איז נישט דא, און ס'דזשאסט כ'האב געפילט אז ביסט געווען א נאנטע מענטש צו אים, האסט געמוזט צוויי ווערטער אריינווארפן און איך האלט קענסט נישט, יו קענט טאפ עניטינג מיט די צוויי מעשות וואס האסט דערציילט, סאו לאמיר אריינגיין אינעם פאדקעסט, וואס גיימיר אונז רעדן היינט וועגן? מושי. סא היינט, אקעי סא א סיריעס טאפיק, און מ'וויל הערן פון ר' יונתן שווארץ וועגן סעקאנד מערידזשעס און די גאנצע נושא פון דעם. איך גיי היינט רעדן פון די מאוסט פעינפול סאבדזשעקט וואס כלל ישראל גייט אדורך. דאס הייסט שידוכים איז א זאך וואס אונז האבן גערעדט לעצטע מאל, פון דעם גיי איך היינט נישט רעדן, אונז גיימער היינט רעדן פון די נושא וואס רופט זיך דיווארס און סעפערעישן און סעקאנד מערידזשעס, און אלע זאכן וואס איז ארום גענומען מיט די נושא. איך וויל מקדים זיין איין נקודה, איך בין נישט קיין פראפעשענעל, איך בין נישט קיין טערעפיסט, איך בין נישט קיין אדווייזער, איך רעד באופן כללי, יעדע כלל האט א יוצא מן הכלל. קיינער זאל נישט נעמען מיינע ווערטער און זאגן יונתן שווארץ האט געזאגט. ניין, איך רעד זייער זייער כללית'דיג, און יעדער מענטש איז מחיוב צו פרעגן א פראפעשענעל אדער א דעת תורה, און גיין צו אן אמת'דיגע דעת תורה, נישט גיין צו א דעת תורה וואס האט איינער וואס האט א בית מדרש וואס שטייט אויף שקר, ווייסט דאך, יא? דאס איז געווען, דאס איז געווען מיין שאלה, וואס איך האב, האסט אנגעהויבן צו זאגן אז דו גייסט רעדן וועגן די זאכן, דאס איז א זאך וואס דו גייסט געבן הדרכה, אדער דאס איז א זאך וואס דו גייסט געבן עדווייס? ווייסט די חילוק צווישן הדרכה און עדווייס איז? יא, וואס? די חילוק צווישן הדרכה און עדווייס איז זייער סימפל. עדווייס איז, איך קען דיר זאגן פון מיין עקספיריענס וואלט איך דיר געגעבן מיין עדווייס וואס דו זאלסט טון. הדרכה איז טייטש דו דארפסט נעמען א מורה דרך זאל דיר געבן הדרכה. איך קען דיר קיין הדרכה נישט געבן. סאו אזוי ווי דו האסט יעצט געזאגט. איך גיי געבן אסאך עדווייס און אסאך הדרכה. ביידע. און וועסט באלד פארשטיין וויאזוי. סאו לאמיר אנהייבן צו זאגן קודם כל די די נושא ווערט צוטיילט אין אפאר סעיפים. ליידער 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 איז דא לעצטנס זייער אסאך יונג קאפלס וואס גט'ן זיך זייער זייער גרינג נאך די חתונה, דריי וואכן, פיר וואכן, פינף וואכן, זעקס וואכן צו אכט וואכן. אין דעם וויל איך כמעט נישט רעדן. פארוואס וויל איך כמעט נישט רעדן פון דעם? ביקאוס עפטער אלל, דערס נאט סאו מאטש הארם, דערס הארם, דערס הארם אין איט, באט נישט געפערליך, ס'איז נישטא קיין קרבנות אין ביטווין, בסדר, ווי ס'זאגט מען, אנטשולדיגט מ'האט זיך געטראפן, דו גייסט דיין וועג, זי גייט זיך איר וועג, און א גוטן טאג. ליידער ליידער, זייער אסאך מערידזשעס וואלט מען געקענט סעיוון, זייער אסאך. מ'גט זיך היינט זייער שנעל, ס'איז אלעס איז היינט דיספאוזעבל, טו טאוזענד ענד טווענטי טרי, מיר האט דערציילט א איד, איך האב עס שוין אמאל געזאגט אויף קול מבשר, אבער מיר דערציילט א איד, ער איז היינט, חילו קענסט אים זייער גוט, ער איז א ער איז א איד וואס האט שוין אור אייניקלעך, אז ער איז אהיים געקומען אפאר וואכן נאך די חתונה, און ער האט געזאגט פאר טאטי, זי האט מיר דאס געזאגט, זי האט מיר דאס געטון. דער טאטע הערט אים אויס און ער גיבט אים א קלאפ אויפן פלייצע, שעפעלע, זאג נישט ווען דו מאכסט שלום, און זאג מיר נישט ווען דו קריגסט דיך. העוו א נייס דעי. נעם א לאליפאפ, געב איר א לאליפאפ און העוו א נייס דעי. דער איד האט שוין אור אייניקלעך היינט. דאס איז די סטארי וואס אונז אלע ווייס מיר. יא. דער איד זאגט מיר אסאך מאל מיין טאטע איז געווען אזא קלוגע איד. אזא קלוגע איד געווען. ער האט אויפגעשטעלט א משפחה, איך זאג דיר חילו, איינע פון די שענסטע משפחות היינט אין כלל ישראל. שטעל דיך פאר ווען מיין טאטע זאגט מיר, העהע. אפאר חדשים צוריק באקום איך א פאון קאל, ארום עלעווען טערטי עט נייט, יונתן איי ניד טו טאלק טו יור ווייף עמערדזשענסי, איך וויל רעדן מיט דיין ווייב עמערדזשענסי, מיין ווייב טוט אסאך אין העלפן מענטשן שלום בית. זאג איך מיין ווייב איז צופעליג נישט עוועילעבל, ס'איז נישט מעגליך צו רעדן מיט מיין ווייב. אפשר קענט איר מיר העלפן? יא, מיין טאכטער שטייט ביים טיר. מיין טאכטער שטייט ביים טיר, אזוי זאגט זי מיר. יו טאלק אבאוט מידנייט. איך וויל איר נישט אריינלאזן. וואס זאל איך טון? זאל איך איר אריינלאזן צו נישט אריינלאזן? זאג איך איר, איך ווייס נישט וואס גייט פאר, וויאזוי זאל איך פסק'נען? וויאזוי זאל יעצט נעמען א בלוטוט און פסק'נען? וואס טוט ער? ער איז ווייעלענט? ער איז, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס די סטארי איז. זאגט ער, ניין, נארישע סטאריס. שטייט אויף שפעט, ער גייט אהער, ער גייט אהין, נישט געקויפט קיין פלאוערס, שטותים. זאג איך, ביסט זיכער? זאגט זי, יא, איך בין זיכער. האב איך איר דערציילט די מעשה פון דעם וואס איך האב יעצט דערציילט. זיי זענען ברוך השם בשלום, זיי גייען אביסל אויף טערעפי, זיי וועלן אם ירצה השם אויפשטעלן א שטוב לשם ולתפארת. עלטערן דארפן וויסן איין זאך, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. אוודאי איז דא מצבים וואס טאמער חס ושלום איז דא ווייעלענס, ווייעלענס מוז נישט זיין פיזיקל, ווייעלענס קען אויכעט זיין עמאשענעל, ווייעלענס קען זיין דיגרעידינג, אבער טאמער ס'איז דא אפילו איין פתח וואס מ'קען סעיוון א מערידזש, דארף מען פרובירן צו סעיוון אלעס אין די וועלט. סעקאנד טיים אראונד, יוזשעלי. איך זאג אלעמאל אזוי, איך בין דאך אויך אריבער א גט, ס'נישט קיין סוד, איך בין אריבער א שווערע גט, און איך וויל נישט רעדן פון מיין פרייוועט לייף, איך בין ברוך השם שוין חתונה געהאט נאכאמאל פינף און צוואנציג יאר, און איך בין אדורך א עקסטרים קעיס וואס איך וויל נישט רעדן פון דעם. איך האב ברוך השם קינדער פון מיין ערשטע ווייב און איך בין זייער מכבד, איך ווינטש איר די, איי וויש הער די בעסט, אמת'דיג איך וויש איר די בעסט. אבער איך זאג אלעמאל פאר מענטשן, ווען איך וואלט געהאט א בינאקעלעס, א קוקער, וואס קען קוקן די פיוטשער, צען יאר ארום, פופצן יאר ארום, צוואנציג יאר ארום, כ'זאג נישט איך וואלט עס געטון, כ'זאג נישט, אזוי ווי כ'האב געזאגט ס'איז געווען א עקסטרים קעיס, אבער כ'קען ענק זאגן איין זאך, איך וואלט געטראכט נאך אסאך, איך וואלט געטראכט נאך אסאך, ס'איז דא היינט הונדערטער אויב נישט טויזענטער מערידזשעס וואס זענען צוזאמגעפאלן במשך די יארן, וואס ווען די טאטע און די מאמע וואלטן געהאט א בינאקעלעס און געקוקט אויף די פיוטשער, איי העוו נאו דאוט אין מיי מיינד, זיי וואלטן זיך נישט געגט. איך האלט יעצט מיט א קעיס וואס די ווייב גייט זיך יעצט גט'ן, די פרוי גייט זיך יעצט גט'ן די צווייטע מאל. איך זאג ענק א סטעיטמענט, אין ענגליש זאגט מען יו קענאט מעיק איט אפ. כ'גיי זאגן אויף ענגליש, כ'האב עס נאכדעם איבערטייטשט פאר זי האט מיר עס געזאגט אויף ענגליש. מיי סעקאנד האזבענד מעיד מי מיס מיי פירסט וואן. דו הערסט א פחד פון א סטעיטמענט? מיי סעקאנד, מיין צווייטע מאן האט מיר געמאכט זיך בענקען נאך מיין ערשטע מאן. איך זאג אלעמאל פאר מענטשן וואס קומען זיך שואל עצה זיין, זייער פשוט, פאר ביידע זאג איך עס, סיי פאר די מאן און סיי פאר די פרוי, און ביי די וועי אלעס וואס איך זאג היינט נאכט איז פאר ביידע, סיי פאר די מאן און סיי פאר די פרוי. ווען דו זאלסט אינוועסטן נאר צען פראצענט, ווען דו זאלסט גרייט צו מוותר זיין יעצט מיט דיין יעצטיגע ווייב און מיט דיין יעצטיגע מאן, נאר צען פראצענט וויפיל דו גייסט זיין גרייט צו מוותר זיין בזיווג שני, גייסטו האבן די גליקליכסטע מערידזש וואס ס'קען נאר זיין. צען פראצענט. מענטשן מיינען, הע, איך וועל. כ'האב פריערט געוויזן פאר ווען דו ביסט אנגעקומען חילו האב איך אים געוויזן די א טעקסט מעסעדזש וואס איך האלט איצט מיט מיט א פרוי. די הארץ רייסט מיר ווען איך קוק די מעסעדזש. א פרוי וואס וויינט צו מיר אז איך זאל איר צוריק ברענגען איר מאן. שרעקליך בכיות! איך האב שוין גערעדט צו די פרוי צענדליגע מאל און איך רעד צו דעם מאן, און איך האב שוין גערעדט צו אפאר פראפעשענעלס זענען אינוואלווד דא אלץ צו טון ווייל ס'איז נישטא קיין סיבה! אמת'דיג נישטא קיין סיבה! דער אינגערמאן האט זיך פשוט איינגערעדט אז ער האט א שורה פון זיווג שני שידוכים וואס ווארט אים אפ, ווער וועט מיר כאפן? און די פרוי איז נעבעך דעוועסטעיטעד! דעוועסטעיטעד! איך האב גערעדט מיט די טערעפיסט פון די פרוי, איך האב גערעדט מיט די טערעפיסט פון די מאן, יעדער איינער זאגט דא איז נישטא קיין סיבה פאר דיווארס, ממש נישטא קיין סיבה, די אינגערמאן עקשנ'ט זיך, חילו איך קען דיר עס אונטערשרייבן, איך קען דיר עס אונטערשרייבן, די אינגערמאן איז א רחמנות, א שרעקליכע רחמנות. שרעקליכע רחמנות! ער איז א רחמנות, זיין ווייב איז א רחמנות, ער האט דריי לעכטיגע קינדער, זענען אלע דריי א ביטערע ביטערע רחמנות. איטס ווערי פעינפול. וואס איז די די מעין קאוז פארוואס די דיווארס רעיט איז אזוי שטארק היינט ביי ביי די יונגווארג? כ'רעד נישט פון שפעטעריגע וואס האבן שוין דריי פיר קינדער, איך רעד פון, לאמיר גיין פון די זאך וואס דו האסט געזאגט דו ווילסט נישט רעדן, איך וויל וויסן וואס די דיווארס רעיט. די נאמבער וואן נאמבער וואן ריזען פאר דיווארסעס? איך זאג דיר נישט קיין שום ספק, איז א מאן וואס רעדט זיך איין ער גייט טוישן זיין ווייב, און א ווייב וואס רעדט זיך איין איך גיי טוישן מיין מאן. דאס איז די נאמבער וואן פאר דיווארס, און א מאן וואס רעדט זיך איין ער גייט טוישן זיין ווייב, אדער א ווייב וואס רעדט זיך איין גייט טוישן די מאן, דעי אר אין פאר מיזערי פאר די רעסט אוו דעיר לייפס, זיי גייען זיין מיזערעבל. ליוו וויט דעם, נאט אגענסט דעם. דו קענסט זייער שווער צו טוישן מענטשן. איז א נייע זאך דאס? א נייע זאך איז וואס? איים סעינג איטס ריסענט, איט דזשאסט ווענט א לאט מאר. ס'איז קודם כל די דזשענערעישאנס איז קיין עין הרע געוואקסן. אונז לעבן היינט אין א וועלט אז אלעס פארט אויף א גאלדענע פלעטער, קיינער האט נישט קיין שווערע צו סאך שוועריגקייטן אין לעבן, און איינמאל עפעס הייבט אן צו גיין באמפי, הייבט עס אן, העוו א נייס דעי, לאמיך אנטלויפן, ראנינג אוועי, מען לויפט אוועק, דאס איז די ריזן, מען לויפט אוועק, אלעס גייט שנעל, מען באקומט אלעס אויף א גאלדענע טאץ, ער האט געוואלט האבן א שטריימל פאר צען טויזנט דאלער האט ער באקומען, ער האט געוואלט האבן א בעקיטשע, און ער האט געוואלט האבן די בענד, און ער האט געוואלט האבן די זינגער, ער האט אלעס באקומען וואס ער האט געבעטן. אה, סאו דו האסט יא, דו האסט אבער געזאגט א זאך וואס איך האב געהאלטן אז ס'איז מעגליך אז ס'האט צוטון א געוואלד מיט דעם, איז עס וואס די דיווארסד אדער די דיווארסי פילט קאמפארט פון די עלטערן ווען זיי פלאנען צו טון אזא זאך, זיי פילן אז די עלטערן עלן נישט זיין דערקעגן זייער דעסיזשן, און פונקט פארקערט זאלן זיי בעקן און זאגן יא ביסט גערעכט שעפעלע קום אהיים, איז דא איז שייך אזא זאך? הונדערט פראצענט אז עלטערן דארפן סופארטן קינדער, האועווער, עלטערן טארן נישט מאכן קיין דעסיזשענס פאר זייערע קינדער, דעטס די דיפרענס, דו מעגסט סופארטן דיין קינד, דו דארפסט סופארטן דיין קינד, אבער גייד אים נישט צו קיין דיווארס, און די זעלבע זאך גיי איך אריינגיין יעצט אין די נושא פון טערעפיסטן, איך האב א זון וואס איז א טערעפיסט, איך האב א שניר וואס איז א טערעפיסט, און די ווארט ארויסזאגן פאר א מאן אדער פאר א פרוי זאלן זיך דיווארסן, לא יזכר ולא יפקד ולא יעלה על לב לעולם זאלן קיינמאל נישט ארויסזאגן די ווארט. איך זאג אלעמאל פאר מענטשן, א טערעפיסט איז נאט היער, איז נישט דא צו דיר צו זאגן דיינע פראבלעמס גייען אוועקגיין. א טערעפיסט איז נישט דא אוועקצונעמען דיינע פראבלעמען. א טערעפיסט איז דא דיך אויסצולערנען וויאזוי צו דילן מיט דיינע פראבלעמען. דא קומט אריין די נקודה וואס כ'האב פריערט געזאגט. דו גייסט נישט טוישן דיין ווייב און דיין ווייב גייט דיך נישט טוישן. לערן דיך אויס וויאזוי צו דילן מיט דיין פראבלעם, לערן דיך אויס וויאזוי צו הענדלען דיין די עמאושענס און די פילינגס פון דיין ווייב אדער פון דיין מאן. כ'וועל דערציילן א קליינע זאך. אינטערעסטינג סטארי, איך קען א אינגערמאן, זיין ווייב פיקט אויף יעדע וואך, ווייסט די וויו, די תורה טיימס, די לינק, די וויקלי לינק, די עמי, יא, זיי האבן דאך אלע רעסעפיס יעדע וואך. יא, האבן רעסעפיס. די אינגערמאן, די לעידי, יעדע וואך רייסט זי ארויס די רעסעפיס, מ'לייגט עס אוועק. מ'לייגט עס אוועק. די רעסעפיס פיילט אפ יארן. מאך א חשבון, ס'דא א יאר צוויי און פופציג וואכן, מ'קאלעקט יעדע וואך דריי פיר פעידזשעס, רעדסט דא פון צוויי דריי הונדערט פעידזשעס א יאר, צען יאר איז עס דריי פיר טויזנט פעידזשעס. דער אינגערמאן קומט אהיים צוויי וואכן פאר פסח זונטאג נאכט, די גאנצע דיינונג רום טיש ליגט טויזענטער טויזענטער רעסעפיס פון די לעצטע צען יאר, און זיין ווייב שטייט שניידט די קארנער, ווייל מען פליקט דאך עס ארויס ווערט דאך עס צוריסן, יא ווערט דאך עס נישט שיין צוריסן, נעמט א סיזער שניידט שיין, לייגט עס אריין אין א שיעט פראטעקטער, יא, און לייגט עס נאכדעם אריין אין אזא פאלדער, אין א פאלדער, דער אינגערמאן קומט אהיים. דא ליגט דא ליגט דריי פיר טויזענט רעסעפיס. זיינע איר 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 אייניקלעך גייען נישט קענען דורך קוקן די רעסעפיס. און זי שטייט מיט א סיזער צוויי וואכן פאר פסח און לייגט עס אריין אין שיעט פראטעקטערס. די אינגערמאן האט יעצט צוויי אפשענס. אדער ער בלאזעט. זאג נאר, ביסטו קוקו? ביסטו קוקו? וואס טוסטו מיט דעם? ער כאפט עס אן און לייגט עס אן אין גארביטש, און ס'פאנגט זיך אן א פייט וואס איך ווייס ווי לאנג. אדער גייט די אינגערמאן צו צו דיין ווייב, זאג נאר, איך זע לויט וויפיל רעסעפיס דו האסט דא, און איך זע לויט וויפיל שיעט פראטעקטערס דו האסט דא, דו ביסט באלד דאן, זאל איך דיר אפשר גיין קויפן נאך שיעט פראטעקטערס? זאגט די ווייב, יו וויל דו מי א יוזש פעיווער. יו דו מי א יוזש פעיווער. דער אינגערמאן איז געגאנגען אין סטאר, ער האט ארויסגענומען פינף פעקלעך. שיט פראטעקטערס נאך טויזענט שיט פראטעקטערס ער ברענגט אהיים פאר די ווייב. פינישט. דאס מיינט זיך רעכענען מיט א מענטש'ס געפילן. ווען ער וואלט געשריגן אויף זיין ווייב וואלט ער געטוישט עס? ער וואלט געטוישט? זי וואלט ווייטער קאלעקטעד, זי וואלט ווייטער געמאכט און פינישט. געמאכט א סטעפ בעקווארדס אין צייט. עקזעקטלי. סאו, שטאטס צו פייטן דיין טרייען צו טשעינדזשן דיין ווייב, לעב מיט איט. אזוי ווי כ'מיין כ'האב עס געזאגט לעצטע מאל ביי די פאדקעסט אבער ס'ווערט צו זאגן נאכאמאל, רבי אביגדור מילער האט אמאל געזאגט פאר איינעם א מורא'דיג ווארט, ער האט אים געפרעגט האו דו איי נאו, וויאזוי ווייס איך אז איך דעיט די ריכטיגע מיידל, ער האט שוין געדעיט איבער פערציג מיידלעך, האט אים רבי אביגדור מילער געזאגט דו ווייסט נישט, מן התורה דו האסט געדעיט פערציג מיידלעך מעגסטו חתונה האבן מיט אלע פערציג, אז מעגסט חתונה האבן מיט פערציג ווייבער, אלא מאי? קומט דאך אויס אז יעדע איינע וואלט געקענט זיין די ריכטיגע ווייב. דו מאך זיכער אז דו ביסט די ריכטיגע, עט זי אויך זיין די ריכטיגע. סאטש א פאוערפול קאנצעפט. דו מאך זיכער אז דו ביסט די ריכטיגע, עט זי אויך זיין די ריכטיגע. און ס'איז אזוי אמת. ווער א מעטש. הע? ווער א מעטש. סאו צוריק צו דעם, צוריק צו דעם נושא, א טעראפיסט, וואס איז די טעראפיסט? ער איז א דאקטער אדער ער איז די בענדעיד מיט די בעסעטרעסן? די דאקטער זאגט דיך דאס, אקעי איי סי איטס אן אינפעקשאן, לייג ארויף א בענדעיד מיט א בעסעטרעסן, סאו וואס איז די טעראפיסט? א טעראפיסט איז מחיוב צו מאכן קאמפארטעבל זיין קלייענט, אים העלפן און אים גיידן, איר גיידן אדער אים גיידן, ביידע מיין איך, גיידן דעם קלייענט און אים אויסהערן און אים גיידן צו לעבן אין קאמפארט. טאמער די קאסטומער, די קלייענט מאכט א דעסיזשען אז ער וויל זיך גט'ן, קען די טעראפיסט אריינקומען און פרובירן צו העלפן וויאזוי צו דיעלן מיט א דיווארס וואס דעם וועלן מיר באלד רעדן. אבער א טעראפיסט טאר נישט ארויסזאגן די די ווארט פון איר מויל, איך חוץ, נאכאמאל איך רעד חוץ טאמער ס'איז דא עקסטרים ווייעלענס טארדס די קינדער אדער טארדס די ווייב אדער טארדס די מאן. א שטוב וואס איז נישטא קיין ווייעלענס איז דא אישוס דארף מען פרובירן צו סאלוון און גיידן, מסביר זיין, איך קען אזויפיל קאפלס, אזויפיל קאפלס וואס האט אויסגעזען די ערשטע פאר חדשים דיווארס איז דיווארס דיווארס, זיי לעבן אין די שענסטע שטיבער, מען איז געגאנגען צו די ריכטיגע טעראפיסט און די ריכטיגע טעראפיסט האט אויסגעלערנט דעם אינגערמאן, הער מיך אויס, דיין ווייב גייסטו נישט טשעינדזשן, זי גייט דיך נישט טשעינדזשן, לעטס העלפ אנדערסטענד איטש אדער, דו פארשטיי איר, זי זאל דיך פארשטיין, העלפ דיינע עמאושענס איר צו פארשטיין און דיינע עמאושענס איר עמאושענס דיך צו פארשטיין, נאר דאס הייסט א גוטע טעראפיסט, א טעראפיסט וואס יוזט די די ווארט און זי שטופט דעם קלייענט צו א דיווארס איז א דיזעסטער. זיי האבן שוין צובראכן די מינע טעראפיסט, ביי די וועי איים ווערי מאטש פאר טעראפי, דאנט געט מי ראנג, איים ווערי מאטש פאר איט, אבער א טעראפיסט וואס שטופט א מאן אדער א פרוי פאר א דיווארס איז א דיזעסטער פון א טעראפיסט, און ס'איז דא היינט די נעמען, פארשטייט זיך איך גיי נישט יעצט זאגן די נעמען, וואס יעדער איינער ווייסט אז ווער ס'גייט צו די טעראפיסט, אקעי, דיס איז די ענד אוו די מערידזש. איך קען א קעיס פון א דא אין בארא פארק פון א אינגערמאן וואס האט ניין קינדער האט שוין חתונה געמאכט איין קינד איין קינד האט שוין חתונה געמאכט צוויי קינדער צוויי קינדער חתונה געמאכט שוין די פרוי איז געגאנגען צו א טעראפיסט און א ברענד נעים טעראפיסט וואס איז באוויסט אויף צוברעכן שטיבער און די טעראפיסט האט אויפגעקלערט די ווייב אז זי סאפערט זאגט זי, וואט דו יו מין איי סאפער? וואס מיינסטו אז איך סאפער? ניין ניין ניין, דו סאפערסט אזוי שטארק. אז דו ווייסט נישט אפילו. שוין. זאג עס נאכאמאל. אז דו ווייסט נישט אפילו. עקזעקטלי. און די פרוי איז געווארן אזוי ברעינוואשד, און נעבעך, די שטוב איז צופארן. די קינדער זענען צוהעצט, די קינדער זענען צופארן. פארוואס איז די פרוי געגאנגען צו א טעראפיסט? ווייל איין חכם האט איר געזאגט, א קשיא פון מזה. אנגעקומען צו א טעראפיסט, עפעס האט איר געקוועטשט, עפעס האט איר געבאדערט, נו. ווען איז די זאך טעראפיסט אריינגעקומען צו אונז כלל ישראל, וואס ווען איך האב חתונה נישט געהאט איז נישט געווען די זאך טעראפיסט, און מ'האט נישט געהערט דעמאלטס אין יענע יארן, ווען דו האסט חתונה געהאט האט מען געהערט יענע יארן טעראפיסטס? אזויפיל וואס וואס עס טוט זיך היינט? חילו חילו. נאו איים סיריעס איים סיריעס. כ'האב עפעס צו זאגן. זאג עס. די דעי רבנים סטעפד אוט איז ווען טעראפיסטס סטעפד אין, איף רבנים פוט דעמסעלווס אינטו איט ענד דעי געט דעמסעלווס ענד דעי נאו ענד דעי נאו האו טו דיעל וויט פיפל דען יאל בי עיבל טו גאו טו רבנים, אר רבנים דאונט דו דיס ענימאר, איטס נאט אין דעיר דזשאב דעסקריפשאן סאדענלי. איך גיי דיר עפעס ענטפערן פארוואס, איטס דזשאסט סופליי ענד דימענד, סופליי ענד דימענד, ס'איז נישט מעגליך. נישט מעגליך. טו מאטש. א רב זאל היינט קענען הענדלן, די קהילות זענען מורא'דיג גרויס, שלום בית איז נישט לא כל הרוצה ליטול את השם יטול, נישט יעדער איינער קען נעמען, ס'איז זייער. אבער מ'האט מער רבנים יעצט פון עני טיים אין היסטארי. דאס הייסט נישט קיין, ניין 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 ניין, ס'איז אנדערע מיני רבנים ווי ס'איז געווען דעמאלטס. כ'פארשטיי, סאו איי סעד ווען דעי לעפט. ווען דו ביסט אריינגעקומען אמאל צו א רבי. ס'איז א אנדערע מיני רבי, עקזעקטלי, סאו דען ווען די רבנים סטאפ דואינג דיס. דען ווי ניד סאמאן עלס טו טעיק אווער. מושי, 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 איין מינוט, איך וויל דיך אויך איבערהאקן. ווען, ווען ס'איז געווען אמאל האט א איד געהאט א פראבלעם אינדערהיים, איז ער געגאנגען צום רעבן, ער האט זיך אויסגעגאסן דאס הארץ פארן רעבן, איז ארויסגעקומען פונעם רעבן, ער איז נישט געגאנגען פרעגן דעם רעבן קיין הדרכה. ער איז געגאנגען צום רעבן פאר א ברכה, דער רבי האט אים אנגעווינטשן, ער איז ארויסגעקומען הי נו אז די גאנצע זאך גייט זיין, ס'גייט פארן אויף א אנדערן וועג, דער רבי האט אים אנגעווינטשן, דער רבי האט געפילט זיין צובראכן הארץ, איך זאג דיר משה ס'איז געווען אמאל אנדערע מיני רבנים, ס'איז געווען, א וואס? אפילו דעמאלטס איז עס דיפרענט טייפס אוו רעבעס, וואן געב א ברכה, וואן געב הדרכה, סאמטיימס דעי גיוו א ברכה, סאמטיימס דעי גיוו הדרכה, דיפענדס אן די קעיס. דיפענדס אן די פערסאן. כ'מעג ענטפערן? יא. קודם כל איז דא היינט א גרויסע פראבלעם. זייער אסאך רבנים, כ'האב עס פריער דערמאנט אזוי אין א קורצע ווארט, האבן היינט א שקר'דיגע בית מדרש. שקר'דיגע בית מדרש? יא. וואס מיינט א שקר'דיגע בית מדרש? שקר'דיגע בית מדרש מיינט זייער פשוט, שקר ראשי תיבות, שניי, קעלט און רעגן. שניי, קעלט און רעגן? יא. ס'דא די מינע קליינע בתי מדרשים וואס די רבנים זענען נאר האבן נאר מנין ווען ס'שנייט אדער ווען ס'איז ביטער קאלט אינדרויסן אדער ווען ס'רעגנט אינדרויסן. שקר'דיגע בית מדרש. ס'גראדע דארט אין די רייט טיים אן די רייט סטריט. יא איך האב א שקר בית מדרש. דער רב האט א פראבלעם וואס זאלסטו גיין צו אים? וואס קענסטו טון מיט אים? וואס איז דער רב וועט עניוועיס טון ער וועט דיר נאר זאגן וואס דו ווילסט הערן. צווייטנס לאמיר נעמען א סטעפ און אביסל אוועקגיין וואס דו זאגסט. מסכת גיטין איז אין שס פאר מסכת קידושין. אקעי? מסכת קידושין איז די צענטע באנד, גיטין איז די צענטע, און קידושין איז די עלעפטע. ס'איז די רביעי פאר די מכה. רביעי פאר די מכה. מען דארף זיך אמאל גט'ן. מען דארף זיך אמאל גט'ן. די תורה האט איינגעזען איין זאך, מען דארף זיך גט'ן. ווען? ס'דא אויף דעם. אבער טאמער מען גייט זיך גט'ן, דארף א מענטש וויסן וואס גייט ער אריין אין, וואס זענען די סירקאמסטענסעס פארוואס עס דארף צוקומען צו א גט, און וואס זענען די אוטקאמס וואס גייט ארויסקומען פון א גט. און דא וויל איך זייער שטארק מרחיב זיין אין די נושא. גט'ן און איז נישט געמאכט פאר קיין הינט. ס'איז געמאכט פאר מענטשן. ס'איז געמאכט פאר מענטשן. און טאמער גט מען זיך ווי הינט, וועסטו זיין א הונט, דיין ספאוס וועט לא עלינו זיין א הונט, און רחמנא לצלן די קינדער וועלן אויפוואקסן ווי חיות. גט'ן איז נישט געמאכט פאר קיין הונט. טאמער ס'איז צוגעקומען צו א מצב אז דו מוזט, באו מים עד נפש, ס'איז נישט מעגליך מער צו לעבן צוזאמען, אלע האבן אויפגעגעבן, האסט אלעס פרובירט, גט דיך ווי א מענטש. יעצט איך וויל ענק מסביר זיין אפאר וויכטיגע זאכן וואס מענטשן כאפן נישט וואס מיינט א דיווארס. ווען איינער סעפערעיט זיך און ס'איז דא קינדער, דארף ער וויסן איין זאך, דא איז נישטא קיין איין סעפערעישן, דא איז דא צוויי סעפערעישנס. דא איז דא א סעפערעישן פון א מאן און א פרוי, פון א פרוי און א מאן, און דא איז דא א סעפערעישן, די קינד ווערט סעפערעיטעד פון איינע פון די פערענטס. און א קינד וואס גייט אדורך א סעפערעישן איז עס די מאסט פעינפול זאך אין זיין לעבן. מען קען עס בכלל נישט דעסקרייבן, א קינד. ס'ווערט א אנדערע מין קינד. א אנדערע מין קינד. א קינד האט ליב סטעביליטי, א קינד האט ליב שור, א קינד איז מורא'דיג ארויפגעוויזן אויף זיין טאטע, אויף זיין מאמע, סאדענלי פארלירט ער וואן פערענט, און ווען א פערענט לא עלינו ולא עליכם אזוי ווי איך וואס איך בין געווארן א יתום, איך האב פארלוירן א קינד ווען איך בין א מאמע ווען איך בין אלט געווען צען יאר, האב איך געוואוסט איין זאך, כ'האב א מאמע אין הימל. כ'האב געוואוסט איין זאך, כ'האב געוואוסט ווי מיין מאמע איז. א קינד וואס גייט אדורך א סעפערעישאן, קומט אין א מורא'דיגע מצב פון א ספיקות, וואס גייט זיין היינט? וואס גייט זיין מארגן? ווי איז מיין טאטע? ווי איז מיין מאמע? גייען זיי צוריק קומען? גייען זיי נישט צוריק קומען? און דאס דיסטרויד א קינד אין די מאסט פעינפול וועי. און טאמער די טאטע אדער די מאמע העצן דעם קינד, אדער זאגן נאך פויזענען דעם קינד, האבן זיי גענומען דעם קינד פון א סעפערעישן און אים אריינגעלייגט אין א א מצב וואס ער וועט עס פילן און ס'וועט אים שאטן זיין גאנצע לעבן. כ'וויל ענק זאגן עפעס, איך האב געוואוסט וואס די פאדקעסט איז געמאכט פאר, איך האב געמאכט אסאך ריסערטש, אסאך ריסערטש פאר ווען כ'בין אהער געקומען, כ'האב גערעדט פערסאנעלי צו צוויי גרויסע דאקטוירים, איך האב אראפגעשריבן דא טאפ פינף זאכן וואס געשעט צו קינדער וואס גייען אדורך דיווארסעס, טאפ פינף זאכן. נאמבער וואן וואס איך האב יעצט געזאגט איז אנסערטענטי, א קינד פאלט אריין אין א מורא'דיגע ספיקות, וואס גייט זיין, וואס גייט געשען, דאס צושמעטערט א קינד, די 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 איך געדענק די אנסערטענטי וואס איך האב געהאט ווען מיין מאמע איז קראנק געווען, און און ביז היינט די די נעכט ווי איך האב מיך געדרייט אין בעט, מיין מאמע איז קראנק, איך בין נישט געווען קיין בהמה, איך האב נישט געוואוסט אז זי גייט אוועק, אבער איך האב געוואוסט אז די מצב איז ביטער, יא, די אנסערטענטי איז שרעקליך, דאס איז א טראומא וואס טאמער מען איז נישט מטפל אין דעם בלייבט עס אויף א גאנצע לעבן. די צווייטע זאך, דאס רופט זיך א קאנפליקט אוו לויעלטיס, דאס איז א געפערליכע געפערליכע זאך. כ'ווייס אפילו נישט ווי מ'זאגט עס אויף אידיש. חילו, וויאזוי זאגט מען עס אויף אידיש? קאנפליקט, קאנפליקט איז א. א סתירה. א סתירה פון. געטריישאפט. פון געטריישאפט. א סתירה פון געטריישאפט. וואס דאס מיינט איז אזוי. דער קינד האט א גאנצע צייט, א קינד וויל זיין געטריי צו א טאטע, א קינד וויל זיין געטריי צו א מאמע. אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן. דער מענטש, יעדע קינד וויל פליזן זיין טאטע מאמע. אזוי איז די מציאות. איך בין געווען ביי א שבת לב לילד, לב לילד איז א ארגאניזעישן פאר קינדער וואס גייען דורך דיווארסעס פון עלטערן, האט דארטן א אינגערמאן וואס איז געווען אינוואלווד מיר געזאגט אז זיין טאטע האט חתונה געהאט נאכאמאל, און זיין טאטע האט אים, דאס ערשטע מאל וואס זיין טאטע האט אים געברענגט צו די נייע מאמע האט ער געזאגט פאר זיין קינד, האט ער גערופן זיין קינד און ער האט געזאגט פאר זיין קינד, זאלסט וויסן דאס איז דיין נייע מאמע. זאגט אים איך האב אנגעקוקט דעמאלטס מיין מאמע און איך געדענק איך האב קיינמאל נישט פארגעסן וואס איך האב געזאגט פאר מיין נייע מאמע, דו גייסט זיין די לעידי אין אונזער הויז, דו גייסט נישט זיין מיין מאמע. יא. דאס איז ס'מיינט מיר דערציילט וואס ער האט עס, ווייסט ווי טיף דאס ליגט? דאס מיינט אז וואס ער האט יעצט געזאגט די קאנפליקט אוו לויעלטי האט אים געפעלט, ער האט זיך אנגעהויבן, ער האט זיך צוריסן אין זיך, יא איך וויל איר עקסעפטן אלס מיין נייע מאמע, באט מיין מאמע גייט זי נישט זיין. ביי די וועי דאס וואס דו האסט יעצט, דאס וואס דו האסט יעצט צוגעלייגט איז שוין ווען ס'קומט אריין אדער א שטיף מאמע אדער א שטיף טאטע, איך רעד פון קאנפליקט אוו לויעלטי ווען ס'איז נאך נישטא, ווען ס'איז נאך נישטא קיין שטיף מאמע און שטיף טאטע, ווען ס'איז נאך סתם סעפערעיטעד, די קינד ציטערט א גאנצע צייט, איך וועל זיין געטריי צו מיין מאמע, וועט עס באדערן מיין טאטע, איך וועל זיין געטריי צו מיין טאטע, וועט עס באדערן מיין מאמע, און ער איז צופליקט ביי זיך. נאמבער טרי, ענקזייעטי, דאס ברענגט פאר א קינד מורא'דיגע ענקזייעטי, די קינד ער קען נישט איינזיצן, ער ווערט צומישט, ער ווערט פארדרייט. איז חרוב. כ'קען נישט זאגן אז ביי אונז איז עס דא די פיפטע זאך, די פערדע זאך איז דיפרעשאן, זייער שטארק נעבעך וואס קינדער גייען אדורך. אוודאי גייט עס קינדער יא ניין ניין דורך, דאס איז די פערדע זאך. די פיפטע זאך איז אין אמעריקע און אין די וועלט, וואס כ'האב עס גערעדט אזוי ווי כ'האב געזאגט כ'האב גערעדט מיט צוויי גרויסע פראפעשענעלס, וואס הייסט פראפעשענעלס סתם אזוי צו זאגן וואס מיינט א פראפעשענעל, מענטשן וואס מאכן קאורט אפוינטעד עוואליועישאנס, זיי מאכן עוואליועישאנס פאר ביידע פערענטס כדי אויף קאסטעדי אין קאסטעדי פייטס. קריימס. די גרעסטע פראצענטעזש פון קינדער וואס קאמיטן קריימס אין אמעריקע איז פון די מינע זאכן, פון די מינע קינדער. יעצט ביי אונז ברעכט עס אויס אנדערש. אונז זעמיר נישט קיין קרימינאלע מענטשן, אבער ס'ברעכט אויס אנדערש. איך וויל אייך זאגן א וויכטיגע זאך. איך בין נישט לאנג צוריק געזעצן מיט א אינגערמאן. לעבן מיר איז געזעצן א אינגערמאן וואס איז אדורך א גט, און איך בין אויך אדורך א גט, איך האב נאך קיינמאל נישט גענוצט די לענגוויטש, איך האב קיינמאל נישט גענוצט די לשון וואס די אינגערמאן האט געזאגט. און די אינגערמאן איז מיר געקומען זאגן אז ער גייט זיך גט'ן. און ער דערציילט מיר פארוואס, פונקט אהער, האט שוין געהערט אזאנס, איז געגאנגען צו א טערעפיסט, אה, מ'האט מיר שוין געזאגט אז אלע טערעפיסט זענען גארביטש, זאג איך ס'איז נישט אמת, ס'איז דא טערעפיסט זענען זייער סוקסעספול, ס'איז דא טערעפיסט זענען זייער גוט, קיצור ער איז געגאנגען מיט די קאפ אין די וואנט, זאג איך פאר די אינגערמאן ס'טוט מיר זייער וויי דיר צו זאגן, אבער האסט א שטוב מיט פינף קינדער, נעבעך, דו הרג'סט דיינע קינדער. דו הרג'סט דיינע קינדער. לעבן מיר געזעצן א אינגערמאן וואס איז אדורך א גט, זאגט ער יונתן, נישט אמת. הרג'נען וואלט שוין גוט געווען. הרג'נען וואלט שוין גוט געווען. זאג איך אים וואס הייסט? זאגט ער ס'איז דא א מענטש וואס מ'געט אים א בולעט אין קאפ און ער איז געשטארבן. ס'איז דא א מענטש וואס מ'טשאפט אים אפ זיין לעבן יעדן טאג נאך אביסל, און נאך אביסל, און נאך אביסל, און נאך אביסל. דאס גייט ער טון פאר זיינע קינדער. ער גייט אים הרג'נען, אבער צוביסלעך, יעדן טאג, נאך און נאך און נאך. איינער וואס ליגט אין עולם השידוכים זעהט עס, רחמנא לצלן, קינדער פון די שטיבער וואס באקומען נישט די רייט העלפ אין די רייט טיים, ספעשעלי טאמער די עלטערן האבן נישט קיין שכל און מען שלאגט זיך דוריענג די סעפערעישן און דוריענג די גט, די קינדער זענען דעוועסטעיטעד. און דאס איז די עיקר פארוואס איך וויל מאכן די פאדקעסט, פארוואס איך האב מסכים געווען צו מאכן די פאדקעסט היינט. די עיקר. גט'ס ענק ווי מענטשן. טאמער מען מוז זיך שוין גט'ן, גט'ס ענק ווי מענטשן. ריספעקט דיין ספאוס. ריספעקט דיינע קינדער. ריספעקט דיין ווייב'ס דעסיזשען, דיין ווייב זאל ריספעקטן דיינע דעסיזשענס, זאלסטו וויסן, די שטיבער וואס גייען נעמען לויערס און איך וועל ווייזן און איך וועל דעיס, איי העוו נוז פאר יו, איך קען א קעיס פון צוויי גרויסע עשירים, די מאן קומט פון א רייכע שטוב, די ווייב קומט פון א רייכע שטוב, עטס קענטס זיי אלע, ווערי טו פעימאס פעמיליס, אדורך א דיווארס די קינדער, זיי האבן ביידע געהייערט, ער האט געהייערט דעם גרעסטן לויער וואס איז דא אין די פירם, און דער האט געהייערט די בעסטע לויער וואס די. מען האט זיך געשלאגן און געריסן איבער דריי יאר. אה, דו וועסט מאכן דאס, איך וועל מאכן די מאושן, און איך וועל מאכן די מאושן. דריי יאר אין קאורט בעק ענד פארט. כ'רעד שוין נישט אז מ'האט אראפגעפלאשט צוויי מיליאן דאלער יעדע זייט. די לויערס האבן געהאקט א לעבן. די לויערס האבן געמאכט א לעבן. מ'איז ארויסגעגאנגען פון קאורט און די קלייענט, יע, יו דיד א גוד דזשאב! די לויערס צווישן זיך, מייקל, מארגן פייל איך א מאושן, איבערמארגן פיילסטו א מאושן. עטס מיינטס אז ס'איז א דזשאוק? נע, ביטערע געלעכטער. דו זאגסט פון לב לילד, כ'האב דערציילט די מעשה מוצאי שבת, לב לילד וואלט דערציילט די מעשה אז ס'איז געוועזן די לויער וואס איז געפארן קיין פלארידע אויף וועקעישן, ער האט געזאגט פאר זיין זון די נייע לויער, דו ווייסט די קעיס, די די קליין מיט גראס וואס פייטן זיך די לעצטע צוואנציג יאר, די וואך וואס איך בין אין פלארידע, נעם קער אויף דעם קעיס. ער קאלט אן אין פלארידע, טאטן אין פלארידע, צוויי דריי טעג שפעטער, זאגט טאטי איי העוו גרעיט ניוז פאר יו, כ'האב גוטע נייעס פאר דיר, זאגט ער וואס איז? ווייסט די קעיס קליין מיט גראס וואס שלאגן זיך די לעצטע צוואנציג יאר? כ'האב עס געסעטלט! זאגט אים די טאטע דו חמור וואס דו ביסט! צוואנציג יאר האק איך א לעבן פון דעם קעיס! איין טאג געפארן אויף פלארידע מאכסטו מיר חרוב דאס לעבן. פארוואס מיינסטו איך זיץ איך דא קיין פלארידע בין איך שטיי איך איין אין א פייוו סטאר האטעל איך בין געפארן פירסט קלעס פארוואס? נאר פון די חברה! גייסטו האסט געסעטלט דעם קעיס דו חמור וואס דו ביסט! האסט געהארגעט די ביזנעס. געהארגעט די ביזנעס. און ביי די וועי, ליידער ליידער, טוענים רבנים, אסאך פון זיי, זענען גארנישט בעסער. ס'איז דא טוענים רבנים וואס זענען באוויסט, און ברוך השם א שיינע פאר פון זיי לאזט מען נישט אריין אין קיין בית דין מער, וואס זייער גאנצע מהלך איז צו צושמעטערן אידישע שטיבער צו מאכן אפאר דאלער. איך האלט יעצט מיט א קעיס. חילו, נאך די פאדקעסט טאמער דארפסטו עווידענס וועל איך דיר ווייזן אויף מיין פאון עווידענס. איך האלט יעצט מיט א קעיס וואס איז געפארן בחסד, ס'איז געווען גאר א שטארקע רעדע פאר שלום בית. ס'איז אריין געקומען דא א טוען, און די טוען האט קאנווינסט דעם מאן, איינציגסטע וועג וויאזוי דו גייסט געבן א מעסעדזש פאר דיין ווייב, איז דאנערשטאג נאכמיטאג זאלסטו אריינגיין אין חדר, אויפפיקן דיין דריי יעריגע יונגעלע, טשא טשא, ביי ביי. און פון דעמאלטס און ווייטער אויף דיין טעלעפאן, איגנאר. קיינעם הייבסטו נישט אויף קיין טעלעפאן. די מאמע איז געווען צושמעטערט אויף שטיקער. זי האט געבוכה'ט דאנערשטאג, פרייטאג, שבת, און זונטאג נאכמיטאג איז די קינד אהיים געקומען. אקעי? איך האלט מיט דעם קעיס. איך בין געזעצן מיטן טוען אויפן טעלעפאן, איך מיט נאך צוויי עסקנים. און די טוען האט מיר געזאגט, כ'האב עס געהערט מיט מיינע אויערן, די ווערטער. די איינציגסטע וועג וויאזוי איך האב געהאט צו שיקן א מעסעדזש פאר די מאמע איז מיט דעם דריי אהאלב יעריגע אינגל. און איז דאס קינד פאר א שמאטע? א באל. די קינד איז אהיים געקומען, די מאמע האט מיר דערציילט, די קינד איז אהיים געקומען, וואסארא לשונות דעם קינד האט גערעדט, וואס ער איז געווארן געדעמעדזשט אין די דריי פיר טעג, מען קען עס גארנישט משיג זיין, מען קען עס נישט משיג זיין וואס דער טוען האט געטון מיט דעם קינד. ער האט געוואונען! איך רוף עס א בראך אויף אזא נצחון. א בראך אויף אזא נצחון. דו גייסט, דו האסט גענומען א קינד וואס דו האסט האסט א פייט און דו ווילסט סקארן פוינטס מיטן קינד. און ליידער ליידער דאס איז מעשים שבכל יום, יעדן איינציגן טאג, און מען צושמעטערט אזוי קינדער. איך בין איך בין שרעקליך האט מיך אריינגעלייגט אין אזא אין אזא מצב, נעמען א קינד און נוצן דאס קינד פארן פייט, ס'איז א פחד, ס'איז ס'איז ממש א פחד. חילו? דו ווייסט אז איך האב א קינד וואס האט וואס כ'האב גענומען פון לעוועל ער זאל קומען צו מיר אהיים זאל קומען, איך ווייס צו וואס ער האט רילעיט, און ס'איז ס'איז פחדים וואס ס'געשענט מיט דאס קינד, וואס דאס קינד הערט זיך אן פון די זייט וואס די. איך האב אמאל געהערט פון איינעם וואס איז געווען ר' קעיר גענומען פון אזא שבת, איך בין דארט געווען, האט ער געזאגט אז מענטשן פארשטייען נישט, אזוי ווי ר' יונתן האט פריער געזאגט, אז די קינדער ס'דא יתומים, יא א יתום וואקט אריין אין בית מדרש, דו ביסט געווען א יתום, א מענטש גייט צו, אה ביסט א יתום, דא האסטו א פופציג, אזוי האסטו געזאגט, יא? קארעקט. דו ביסט דאס, יענץ, האסט וואו צו עסן פסח, האסט וואו צו גיין סוכות, האסט וואו צו טון עניטינג, מען נעמט קעיר פון זיי, ס'דא מענטשן וואס וואס קעירן פון דעם, ביסט א יתום, נעבעך, ס'איז נישט דיין פאולט, סאם האו, כ'מיין היינט איז שוין בעסער געווארן, ברוך השם, סאם האו ווען איינער גט זיך, נישט דא צו וועם צו רעדן. מענטשן האבן מורא. און נישט נאר דעם, נאר דיין קינד איז נאך שולדיג אויך. שוין. סאו ער זאגט. מורא פון וואס? מענטשן האבן מורא. מענטשן האבן מורא? כ'וועל מסביר זיין וואס מענטשן האבן מורא. מענטשן האבן מורא איך גיי זיין גוט מיט די אינגל, איך בין סקרוד אידער וועי. מען וויל זיך נישט אריינמישן. אט אזוי. אדער די טאטע וועט מיך זיין ברוגז, אדער די מאמע וועט מיר זיין ברוגז. די מענטש ווערט פארלוירן, די קינדער ווערן פארלוירן. און דאס דו האסט געזאגט אנסערטענטי און ס'איז נישט סטעיבל, די קינד האט נישט ווי צו זיין סטעיבל, זיין לייף איז משוגע אנקאנסיסטענט, ער האט נישט ווי צו גיין, ביינאכט איין נאכט איז ער דא, איין נאכט איז ער דארט, חדר איז ער אלעס שולדיג ווייל ער האלט נישט מיט די סדרים, ער האלט נישט מיט די זאכן, ער באקומט נישט זיין טעסט זיין זאך געסיינט, האומווארק האט ער נישט מיט וועם צו טון, אלעס פאלט ארויף אויף זיין זאך, און ער איז נאך שולדיג פאר אלעס, סאו ער האט ליטערלי נישט קיין פלאץ אין די וועלט ווי ער גייט, ווי ער גייט, פון צופרי ביז ביינאכט, שבת יום טוב, וואס ער טוט נאר, אלעס איז זיין פאולט, און ער בלייבט דער שולדיגער. איך וויל ענק מאכן דא א זאך וואס איז מיר יעצט איינגעפאלן איך גיי עס טון. לאמיר גיין צום עד ברעיק. סאו, חילו, וויופוינט אקעדעמי. כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. וויופוינט אקעדעמי, כלל ישראל'ס פרנסה פאן טרעגער. זיי ברענגן פרנסה פאר כלל ישראל. יעצט קומט א באמבע, די נייע BMG קורס. BMG שטייט פאר, ברענדינג, מארקעטינג און גרעפיק דיזיין. אקעי איך האב נישט קיין איין ליטווישער גייט אויסהערן דעם דאס ווייל BMG איז בית מדרש גבוה. ליסען מ'גייט ארויסנעמען פון בית מדרש מ'גייט עס אריינלייגן אין פרנסה. ניין דארטן אין BMG גייען זיי געוואר ווערן וואס BMG איז. יעצט קומט א BMG קורס וואס מ'וועט. מ'וועט קענען אויסלערנען אלעס ארום. ברענד בילדינג, ברענד סייקאלעדזשי, מארקעטינג ווידיאוס, און נאכדעם האסטו די פראגרעמס ווי פאטאשאפ, אילוסטרעיטאר, און אינדעזיין. די טיטשערס גייען זיין די בעסטע פון די בעסטע, פון די גרעסטע היימישע קריעטיוו עידזשענסיס. דאס איז פאר מענער? פאר מענער. ער זאל ארויסהאבן וואס מיינט גרעפיקס. דא ברענדינג אויך, ס'איז ברענדינג, מארקעטינג און גרעפיק דיזיין. סאו ברענדינג מיינט, יעדער איינער ווייסט וועלכע קאמפאני באטל דאס איז, זאג נישט די נאמען. איך האב אראפגענומען די סטיקער, האלא. אן וואס די לעיבל זאל דארט זיין, יעדער איינער ווייסט וועלכע באטל דאס איז, און דאס מיינט ברענד. ווילסט וויסן וואס מיינט ברענד? נו? אין די ליגעל מארקעט רופט זיך עס טרעיד דרעס. וואס מיינט טרעיד דרעס? מען קען מאכן פון דעם א גאנצע פאדקעסט פון פון קאפירייט אינפרינדזשמענט מיט אלע די זאכן. טרעיד דרעס מיינט למשל טאמער איך וויל מאכן מארגן א שאמפו קאמפעני וואס דאס הייסט פאוזן קאמפ פאוזן שאמפו מעג איך? יא. יא. האועווער איך גיי מאכן א פאוזן שאמפו וואס ליגט אין א ווייסע באטל מיט א בלויע קעפ מעגסט עס מאכן? ס'הייסט פאוזן שאמפו. ניין ווייל יענץ איז העד ענד שאולדערס. אה, וויאזוי ווייסטו ס'איז העד ענד שאולדערס? ווייל איך קען ווייל עס. העד ענד שאולדערס האט משקיע געווען ביליאנס אוו דאלערס אז יעדער איינער זאל וויסן אז די שיפע בלויע קעפ מיט די ווייסע באטל באלאנגט פאר העד ענד שאולדערס. באלאנגט פאר העד ענד שאולדערס. טאמער פאוזן גייט עס נוצן, יעצט וואס געשעט? א מענטש וואקט אריין אין סטאר, ער זעט א בלויע קעפ, ער ווייסט אז ס'איז העד ענד שאולדערס, ער זעט שוין, ער קומט אהיים שפעטער זעט ער פאוזן, ער הייבט זיך אן לאמר און מסנא, וואס האסטו מיך אפגענארט? סאו דאס אין די לאו. דאס הייסט דאס איז טרעיד דרעס. סאו וויופוינט אקעדעמי מאכט קורסעס וואס גייט זיין פאר פאטאשאפ אילוסטרעיטאר אינדעזיין האסט ברענד בילדינג ברענד סייקאלעדזשי און מארקעטינג ווידיאוס קאנטעקט וויופוינט אקעדעמי היינט אויף וויופוינט לערן דאט קאם ווי די גוטע לערנען פון די בעסטע. סאו ווי גייט מען ארויף צו זיי? וויופוינט לערן דאט קאם. האלא, דו טרעוולסט צו ירושלים? דארפסט און זוכסט לאקזשערי? ס'דא איין פלאץ, בראד גרופ! בראד גרופ האט די שענסטע אפארטמענטס פריש און הערליך אויפן העכסטן פארנעם, עקסטרע ספעציעלע סערוויס וואס נישט דא ביי אנדערע, אלעס אין די געגענטער ארום ירושלים ווי דזשערוזעלעם עסטעיטס, רוממה, רמת אשכול און נאך, פאר יעדע צייט אין יאר זומער סוכות יום טוב אדער סיי ווען, רופט היינט פייוו וואן עיט טרי טו ניין ניין טו טרי סעווען אדער באזוך אונזער וועבסייט אויף דאבליו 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 דאט בראד גרופ דאט קאם. דו האסט געזאגט פאר די ברעיק אז ס'איז דיר דזשאסט בייגעפאלן עפעס א איידיע. איידיע. מיין איידיע איז עז פאלאוס. די גאנצע מטרה פון די פאדקעסט איז, אפילו ס'קען מונע זיין איין דיווארס, אפילו ס'קען מונע זיין איין טאטע אדער איין מאמע זאלן פויזענען די קינדער, האט זיך מיר געלוינט די גאנצע פאדקעסט. איך האב א טוי סטאר. מענטשן קומען אריין אין מיין טוי סטאר יעדע זונטאג, וואס האבן זיי האבן וויזיטעישן פאר די קינדער. ווי גייט מען? לעבן מיר דא א אייזקרים סטאר, ספרינקלס, לעבן מיר דא א פיצא סטאר, אינמיטן דא א טוי סטאר. נעמט ארויס די קינדער. נעמט ארויס די קינדער, קעגן איבער דא א פארק, און מען זיצט אין די פארק, און מען גייט אין טוי סטאר, מען גייט אין פיצא סטאר, מען גייט. איך האב א טאטע וואס קומט אריין יעדן זונטאג אדער יעדע צווייטע זונטאג, ווענדט זיך ווען, אין די פאר די זומער האט ער יעדע זונטאג, פאר חנוכה האט ער יעדע זונטאג, על כל פנים ס'דא וואכן וואס ער קומט יעדן זונטאג, ס'דא וואכן וואס ער קומט יעדע צווייטע זונטאג. ער האט א צען יעריגע אינגל, צוויי מיידלעך, און זיי קומען יעדע וואך קויפן פרעזענטס, קלייניקייטן, צען דאלער, צוועלף דאלער, פופצן דאלער, ווערי פעינפול וויזיט, פארוואס? זיי זענען שוין געווען אין די טוי סטאר לעצטע וואך, זיי האבן שוין אלעס געזען, און און די קינד דרייט זיך און דרייט זיך און דרייט זיך, און איך האב אלעמאל ליב צו מאכן א מעדזשיק טריק, ווייסט איך פרוביר זיי צו מאכן העפי, איך קוק אויף די קעמערע איך זעה זיי זענען דארט, קום איך אראפ. בערך א יאר צוריק גיי איך צו צו דעם אינגעלע נו שעפעלע וואס וואס קענסטו היינט טרעפן אפשר אפשר קען איך דיר העלפן טרעפן עפעס. די תשובה וואס די יונגעלע האט מיר געגעבן איך בין געווען שאקט. אפשר קענסטו טרעפן מיין טאטע און מיין מאמע נאכאמאל אין די זעלבע הויז. Wow. א יונגל פון צען יאר אלט האט מיר דאס געזאגט. איט איז די מאסט פעינפול סטעיטמענט איי העוו עווער וואס כ'האב אמאל געהערט פון א קינד. מענטשן כאפן נישט וויפיל די קינדער וואס גייען אריבער די סעפערעישן און דיווארס חלש'ן ס'זאל צוקומען צו א פוינט וואו זיי קומען צוריק נאכאמאל. יעצט, די חודש איז געוועזן דא אין ניו יארק פיר קעיסעס פון מענטשן וואס זענען צוריק געווען גע'גט א שיינע פאר יאר, א יאר צוויי דריי יעדער איינער אנדערש, און זיי זענען צוריק געגאנגען צו די ארידזשינעל מענער. אקעי? צוויי פון דעם בין איך געווען אינוואלווד. צוויי פון דעם. איך קען דיר גארנישט זאגן. די שמחה אין איין פעמילי איז דא א שיינע פאר קינדער. די שמחה וואס האט זיך געטון ביי די קינדער. מען קען עס נישט פארשטיין. מען האט דעליווערט פעקעדזשעס, טויס, די קינדער האבן עס מיטאמאל אנגעקוקט. אלל דעי וואנטעד טו סי, א טאטע און א מאמע. א טאטע און א מאמע. דעטס אלל. מיין טאטע און מיין מאמע. מיין טאטע און מאמע. יעצט. ס'איז א מצוה. איך וויל צוריקקומען די עיקר פוינט. ווייל ליידער ליידער, ליידער ליידער, ווען ס'איז דא א סעפערעישן, און ס'איז דא א גט, איז דא אסאך זייער אסאך פעין. און ליידער ווען מענטשן האבן פעין, בדרך כלל טראכט מען מיט עמאושענס און נישט מיט קיין שכל, און דאס איז די ביגעסט די גרעסטע פראבלעם. קינדער וואס גייען אדורך א שווערע דיווארס, וואס דאס מיינט ווי די טאטע פויזענט די קינדער, נישט קיין חילוק וועלכע פערענט, די מאמע אדער די טאטע, סעים טינג, פויזענט די קינדער, ס'איז נישטא קיין גרעסערע דעמעדזש וואס זיי קענען טון פאר די קינדער. איך האלט מיט א קעיס פון א פרוי וואס האט שוין נישט געזען אירע קינדער צוועלף אדער דרייצן יאר אין די געגנט. די פעין וואס די מאמע גייט אדורך איז אומבאגרייפליך, מען קען עס בכלל נישט באשרייבן. א מאמע האט נישט געזען אירע קינדער. דער מאן איז אזא מין חיה, ער האט אלעס אין די וועלט געטון איר אויסצוטיילן יעדע צרה אין די וועלט. ער האט געוואנען! ס'איז אים געלונגען! ער האט איר גענומען אין קאורט און געפייט און געטוישט לויערס, ער האט געקענט די סיסטעם מורא'דיג. אבער דו ווייסט וואס ער האט נישט געקענט? ווייסט וואס ער האט נישט געכאפט? אז ער האט היינט צוויי קינדער וואס זענען שוין די דריטע אדער די פערדע מאל אין א דראג ריהעביליטעישאן. כ'רעד שוין נישט זיי זענען קאמפליטלי אפגעפארן רעד איך שוין בכלל נישט פון דעם. די קינדער זענען נעבעך אינגאנצן צוקוקט געווארן. אבער ער האט געוואנען! ער האט געוואנען! זיין ווייב האט נישט די קינדער. און ווייס ווערסא. איך בין געווען ביי א חתונה אין מאנסי. איי וויל נעווער פארגעט דיס אין מיי לייף. איך בין געווען ביי א חתונה אין מאנסי. ווי די מאמע איז צו מיר ארויסגעשפרינגען און זי זאגט מיר מיסטער שווארץ איך האב אייך געהייערט דא אלס בדחן, איר גייט נישט אויפרופן דעם חתן'ס טאטע און דעם חתן'ס זיידע. זיי האבן נישט געטארט זיין ביי די חתונה. און און wow! כ'האב אפילו נישט געוואוסט אז ס'איז פארגעגאנגען עפעס. כ'האב אנגעהויבן צו מאכן אביסל ריסערטש, האט מען מיר דערציילט וואס דא גייט פאר. דער חתן, ווען ער איז געווען א בעיבי קוים געבוירן, האבן זיך זיין טאטע מאמע גע'גט. זיין טאטע האט חתונה געהאט נאכאמאל, זיין מאמע האט חתונה געהאט נאכאמאל. זיין מאמע האט מחליט געווען, ביי איך גיי נישט לאזן דעם קינד וויסן אז ס'דא צוויי טאטעס. בשום אין אופן נישט. דער טאטע האט נעבעך פרובירט צו פייטן צוויי יאר, ביז ער האט חתונה געהאט נאכאמאל, האט מחליט געווען איך גיי מיך שלאגן א גאנצע לעבן, איך וועל זיין ביזי צו פייטן מיין גאנצע לעבן. דבר אל בני ישראל ויסעו, איך איי העוו טו מאוו אן אין לייף. זאל דאס קינד כאטשיג זיין א וואויל קינד. ער האט געטרייט, ער האט געטרייט, ס'איז נישט געגאנגען, ער האט אויפגעגעבן און פארטיג. די קינד האט זיך גערופן מיטן נאמען פון די שטיף טאטע. אקעי, סאו לאמיר עס געבן א קאמען נעים, ער האט זיך גערופן קליין, אמת'דיג האט ער געהייסן ווייס אבער ער האט זיך גערופן קליין. די קינד האט קיינמאל אין זיין לעבן נישט געוואוסט, ביז ביז ער איז געפארן קיין ארץ ישראל לערנען אין ישיבה, אין מיר'ע ישיבה. מיר'ע בחורים נעמען א דירה. ער קומט אריין אין די דירה, און איינער פון די בחורים וואס איז רילעיטעד צו די ווייס, זעהט דעם און ער זעהט אויס אזוי זייער ענדליך צו זיינע קאזינס, פרעגט ער דעם בחור, זאג נאר וויאזוי הייסטו? זאגט ער איך הייס קליין. הע? וועלכע קליין? מיין טאטע איז דער און דער און דער. אה, דו מיינסט צו זאגן ווייס? פון ווייס אין קאפ אריין. דו הייסט ווייס, דו הייסט נישט קליין. אקעי, האב א רפואה שלימה. שעפעלע, הייב אויף א טעלעפאן צו דיין מאמע, פרעג דיין מאמע וויאזוי דו הייסט, קליין אדער ווייס? אוטש. אוטש. אוטש איז רייט. דער בחור הייבט אויף א טעלעפאן, א אכצן יעריגער בחור, ער פרעגט פאר זיין מאמע, זאג נאר מאמי איך דריי מיך דא אין די דארמעטארי, חברה האלטן מיר אין איין זאגן אז איך הייס נישט קליין, איך הייס ווייס! אה, זיי רעדן שטותים! די מאמע שטאט צו, וויאזוי זאגט מען, קאט יור לאסעס, און ס'איז געגאנגען ס'האט געגראבן די גריב טיפער. דער בחור איז נישט געווען קיין בהמה און הייבט אן צו פרעגן אהין און פרעגט צוריק און פרעגט אהער און פרעגט אהין, זי לאזט זיך נישט, ביז זי האט געזען אז זי קען שוין נישט, האט זי אנגעהויבן צו העצן, דו ווייסט ווער דיין טאטע איז געווען? א שייגעץ, א לאו-לייף, הינטערווועלטיג, א גרוב. דאס זאל איך שוין דיסיידן. דער בחור האט אנגעהויבן צו מאכן אינפארמעישן ווער דער מיסטער ווייס איז, ער וויל וויסן ווער זיין טאטע איז. ער איז געוואר געווארן אז ער איז א מלמד אין א תלמוד תורה, א חשוב'ע איד, א טייערע איד, ער האט מחליט געווען, ש שטילערהייט, איך גיי אים קאלן. זיין טאטע האט געזען דער בחור קאלט אים, נעקסטן פלייט איז ער געקומען קיין ארץ ישראל. און ער האט זיך געהאגט מיט אים, ער האט זיך געקושט מיט אים, איך קען דיר גארנישט זאגן. איך האב שפעטער גערעדט מיט דעם אינגערמאן, ער האט מיר דערציילט די מחזה וויאזוי ווען זיין טאטע איז געקומען, ער איז צו אים געווארן מורא'דיג מורא'דיג נאנט. זיין מאמע איז געווען אויסער זיך, במילא האט נישט געוואלט וויי טון זיין מאמע, האט עס געהאלטן בשתיקה. די גאנצע רילעישאנשיפ מיט זיי האט ער געהאלטן בשתיקה, נישט געוואלט וויי טון זיין מאמע און פארטיג. ס'איז אנגעקומען צו די חתונה, די בחור האט געוואלט זיין טאטע זאל זיין ביי די חתונה, די מאמע האט נישט געוואלט הערן דערפון, איך וויל נישט, איך וויל נישט. נישט געהאט קיין ברירה, די טאטע איז געקומען צו די חתונה. אבער צום מצוה טאנץ וויל איך נישט דא זיין. איך גיב א גיי אראפ אין די פארקינג לאט פון די זאל, און און פופצן מינוט שפעטער מיין טעלעפאן קלינגט, און איך איגנאר, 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 איך ענטפער נישט די טעלעפאן. ס'איז צוואנציג נאך צוועלף, האלב איינס, און די מחותנת'טע הייבט אויף, מיסטער שווארץ ווי ביסטו? מ'ווארט מצוה טאנץ! איך בין נישט דא. איך בין נישט דא. מיין דזשאב איז צו זיין א בדחן. א בדחן הייסט איינער וואס דארף משמח זיין יעדן איינעם. איך, טאמער דארף איך זיין א שטעקן צו שלאגן דיין עקס האזבענד, איים נאט אינטערעסטעד. איים נאט אינטערעסטעד. יעצט דו מוזט פארשטיין ס'איז האלב איינס ביינאכט, קיין צווייטער בדחן קומט נישט, ס'איז געווען אינמיטן א העווי סיזען אזא תמוז אדער כ'ווייס, ביג סיזען פון חתונות. נישט געהאט קיין ברירה, איך בין ארויפגעגאנגען, כ'האב געמאכט די מאוסט ביוטיפול חתונה. יעדן איינעם אויפגעשטעלט, דעם טאטן, דעם זיידן, די שטיף טאטע, די שטיף, יעדער איז ארויס העפי, ברוך השם. כ'קען דיר נאר זאגן אזויפיל, די סטארי איז א ווערי גוד ענדינג. דער טאטע האט א מורא'דיגע גוטע רילעישאנשיפ מיט זיין זון. די מאמע איז מיר געקומען מודה זיין אז זי האט געמאכט א מיסטעיק, כ'האב איר געטראפן אמאל אין מיין סטאר, זי האט געמאכט א מיסטעיק. די סעד פארט פון די סטארי איז איין זאך. אז דער אינגערמאן קען נישט מוחל זיין זיין מאמע היינט. ער קען איר נישט מוחל זיין. פארוואס האסטו מיך דעפרייווט פון אזא טאטן אזויפיל יאר? דאס איז וואס מענטשן דארפן פארשטיין. זיי גוט צו דיין דיווארסד ספאוס. זיין גוט צו דיין דיווארסד ספאוס גייט בילדן די סעלף קאנפידענס פון דיין קינד, גייט אוועקנעמען די קאנפליקט אוו לויעלטי פון דיין קינד, גייט אוועקנעמען די ענקזייעטי פון דיין קינד, ס'גייט אוועקנעמען די דיפרעשאן פון דיין קינד, און ס'גייט מאכן דיין קינד זאל אויסוואקסן א נארמאלע קינד. כ'האב אבער א קשיא. יא. אין רעפרענס צו אביסל געבן קאמפארט פאר די מאמע וואס זי האט געטון ווען זי האט חתונה געהאט דאס צווייטע מאל, די פאקט אז זי האט באהאלטן פון איר קינד אז ס'איז געווען א ערשטע טאטע, מן הסתם פארן אפברינגינג פון דאס קינד איז דאס געווען בעסער. איין מינוט. ביזן פאון קאל ווען דאס קינד איז געוואר געווארן אז ס'איז דא דא געווען א אלטע טאטע דעמאלטס דיס איז וועיר די מיסטעיק קיקט אין באט דאס קינד איז געווארן וואס ער איז און אזא קינד אזא שטארקע קינד פון דאס ווייל ער איז געקומען פון א העלטי האום חילו? אזוי זאג אזוי זאגט מיין שכל. אזוי זאגט די שכל. יא. ביסט א סאטמארער חסיד חילו? יא. איך וועל דיר דערציילן א מורא'דיגע מעשה פון הייליגן רעבן זכרונו לברכה. איך האב עס נישט געהערט. איך וועל פון א בעלזן נישט אננעמען קיין מעשה פון סאטמאר רבי זכרונו לברכה. די מעשה וועל איך דיר ברענגען אויפן טעלעפאן אז דו ווילסט היינט ביינאכט, די בעל המעשה איז א סאטמאר חסיד, ער אליין האט מיר עס דערציילט, איך דערצייל דיר די מעשה פירסט הענד אינפארמעישאן, ליסען טו דיס, דאס איך האב אפילו נישט, איך האב אפילו נישט. זעסט דאס ענטפערט נאר א סאטמאר. די מעשה איז א פחד'יגע מעשה, איך האב עס געהערט פון דעם בעל המעשה, וועסט פארשטיין וואס איך רעד צו דיר, איך האב נישט געפלאנט צו דערציילן די מעשה, וואס יעצט אויף ווען איך דערצייל די מעשה. ס'איז דא א סאטמארע חסיד וואס האט אריינגענומען אדאפשן א קינד סטרעיט פון די האספיטל, סטרעיט פון די האספיטל, די טאטע איז געווען א דראג עדיקט, איז געווארן א דראג עדיקט, און די מאמע איז געווען אינגאנצן נישט קעיפעבל, פון די האספיטל סטרעיט צו א סאטמארע שטוב, מ'האט אפגעמאכט אן אגרימענט. אז פול אדאפשן, די מאמע האט באקומען געלט, די טאטע האט באקומען געלט, אאוט אוו די פיקטשער. די פראבלעם איז אז די טאטע פון דעם יונגל וואס איז געווארן אדאפטעד, זיין נאמען איז געוועזן, לאמיר זאגן חזקאל יעקב. די טאטע וואס האט אים אדאפטעד האט געהייסן משה, לאמיר זאגן. און ס'איז געקומען צו די בר מצוה, זענען זיי אריינגעקומען צום הייליגן רעבן, און זאגן רבי, ער גייט האבן אן עליה, מ'דארף אויסרופן דעם בחור יעקב בן משה, אזוי וויל מיר אונז. ער איז געווען זיכער, דער רבי זאגט געוואלד, חס ושלום דארף קאנפיוזן א קינד, וואס דארף א קינד דאס? זאגט דער רבי ניין, ניין, זאלסט אים אויסרופן מיטן טאטנ'ס נאמען, דער בחור הייסט יעקב בן חזקאל, וואס האב איך געזאגט חזקאל? חזקאל יעקב, חזקאל יעקב, רוף אים אויף מיט דעם טאטנ'ס נאמען. דער איד איז געווען שאקט, רבי, ער גייט ווערן קאנפיוזד, ער גייט ווערן משוגע! האט סאטמאר רב זיך אנגערופן איין זאך, איך האב עס געהערט פון דעם איד אליין, ווען מען זאגט א ברכה ביים תורה זאגט מען אשר נתן לנו תורת אמת, די תורה איז אמת, אים אויסצורופן בן משה איז שקר, פון קיין שקר קען קיין גוטס נישט ארויסקומען, אזוי האט דער רבי געענטפערט. הער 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 הער. דער טאטע האט זיך פרובירט צו טענה'ן, דו ווייסט גאנץ גוט דעם רבי האט מען נישט געקענט רוקן, דער רבי האט געהאט א דעת תורה, דער אינגערמאן איז אהיים געקומען, ער האט דערציילט פאר די ווייב וואס דער רבי האט געזאגט, זיין ווייב איז געווען דעוועסטעיטעד, זי איז געקומען צו לויפן אויף איר, צום רעבן, דער רבי פארשטייט נישט, דער רבי פארשטייט נישט, זי האט געקוויטשעט, די אינגל ווייסט פון גארנישט, ער וועט ווערן אינגאנצן משוגע, איך טויש נישט מיין מיינד, תורה איז אמת, בן משה איז שקר, פון קיין שקר, דער רבי האט עס איבערגעזאגט צען מאל, פון קיין שקר קען קיין גוטס נישט ארויסקומען. און דער רבי האט זיך גע'עקשנ'ט, די עליה גייט זיין ביי מיר אין בית מדרש, ביי מיר אין בית מדרש רופט מען נישט אויף קיין שקר. ס'איז א פחד א מעשה גדולים. די איד האט נישט געהאט קיין ברירה. די בר מצוה גייט זיין אין צוויי טעג ארום, שבת, גייט אים אויסרופן אין בית מדרש, דער רבי לאזט נישט, מען מוז גיין זאגן פארן קינד. די קינד איז נישט משוגע געווארן, די קינד האט עס אנגענומען, בסדר, ס'איז א שאק אביסל, איך וועל נישט זאגן אז נישט, אבער די קינד האט עס אנגענומען. מה עשה הקדוש ברוך הוא? דער בחור איז געווארן זעכצן יאר אלט, דער טאטע האט זיך אויפגעוועקט, טאטע האט זיך אויפגעוועקט, ער איז אנגעקומען קיין מאנרא, ער וויל טרעפן דעם קינד. ער וויל טרעפן דעם קינד. די עכטע טאטע. דעם עכטן טאטע. די עכטע טאטע איז אנגעקומען. ער איז ארויס פון די ריהעב אדער כ'ווייס נישט וואס, וויאזוי זאגט מען, דעמאלטס איז ער געווען א שטיקל בעל תשובה, בעל תשובה די תשובה האט עקספייערט, יעצט האט עס צוריק געווארן רי ריאינסטעיטעד. ריאינסטעיטעד. ער וויל זען. באטאם ליין, ער איז אנגעקומען. און מ'האט נישט געהאט קיין ברירה, מ'האט אים געלאזט זען דעם קינד, די קינד ווייסט פון אים. געטראפן דעם קינד, וויאזוי הייסטו? וויאזוי הייסט דיין טאטע? חזקאל יעקב, וויאזוי ווייסטו? מ'האט מיר דערציילט איך האב א טאטע. ער האט זיך בארואיגט, ער האט אזא מזל, ווען מ'וואלט דיר געזאגט א ליגנט, ווען מ'וואלט דיר געזאגט א ליגנט, אוי וואלט איך איבערגעדרייט די וועלט. האסט א ווייטן קוק פון רעבן. עס איז א פחד פון א מעשה. זאגן ליגנט פאר א קינד, אדער זיך פירן מיט א קינד מיט ליגנט, פון דעם קען קיין גוטס נישט ארויסקומען. איך וויל ענק זאגן א מורא'דיגע זאך. מיר האט דערציילט א אינגערמאן, יענע וואך, מן השמים, געטראפן א אינגערמאן, און ער דערציילט מיר א מורא'דיגע זאך. ער זאגט מיר ער איז געווען מורא'דיג מורא'דיג גוט צו זיין עקס. ער האט זיך גע'גט, האט א שטוב מיט קינדער, האט זיך גע'גט, ער איז געווען מורא'דיג גוט צו איר, געגעבן טשיילד סופארט, וואס זי האט געדארפט. ער האט געמאכט א בר מצוה, ער האט געקויפט פאר זיין עקס ווייף א גאן. כ'האב געוואלט מיין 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 כ'האב געוואלט מיין מיין קינדער'ס מאמע זאל האבן א העפי לייף. א העפי לייף. און ווען איך האב געוואלט מאכן עפעס שינויים ביי מיינע קינדער עפעס א וויזיטעישן, קאפ אין וואנט. כ'האב נישט געקענט פועל'ן ביי איר. אלץ אזוי שטייט אין די אגרימענט, אגרימענט און פארטיג. ער זאגט מיר כ'בין געווען גוט צו איר, כ'האב געזאגט כ'האב געהאפט בזכות דעם און בזכות דעם און בזכות דעם האט זי מיר גארנישט געהאלפן. ער זאגט מיר ער האט איין טאג אריינגעכאפט אין ראביי יעקב יוסף יאקאבסאן, ווייסט ווער דאס איז? וויי וויי דזשעיקאבסאן? איך רוף אים נישט אזוי, איים סארי, ס'שטייט אין די תורה לא שינו את שמם את לשונם ואת לבושם, ביי מיר הייסט ער נישט ראביי וויי וויי. אקעי. איך האב נישט ליב בכלל די וויי וויי, ווייסט פארוואס? וויי וויי איז ספיקות. ספיקות איז עמלק. וויי וויי וויי. א וויי, איין מינוט, צוויי וויי'ס, א וויי אויף א וויי איז נישט קיין ספק ענימאר. איז שוין איין, איז שוין איין. וויי וויי. יעקב אויף יעקבסאן איז יא נישט קיין. דאס ווייס איך. ווייסט ס'איז דא א ניגון וואס איך זינג נישט שבת? וויי וויי. וואס? ס'איז דא א ניגון וואס די גאנצע וועלט זינגט כמעט שבת. כמעט די גאנצע וועלט זינגט עס שבת, איך זינג עס נישט. ס'איז א לוויה ניגון. ס'איז א ספיקות ניגון. קענסט די ניגון? פאר מנוחה ושמחה וועלכע ניגון זינגט מען? כל מקדש. ניין. מנוחה ושמחה. איי די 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 דיי יא? וויאזוי זאגט מען דאס אויף ענגליש? וויי די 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 דיי די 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 דיי דיי. וויי די די דיי? וויי די די דיי. איך זינג נישט קיין לוויה ניגונים. סאו וויי איך טאטש נישט וויי. זאג האו דיד הי דיי? קיצור. יא. אקעי אלל קידינג אסייד. די איד קלאפט אריין אין דעם ראביי רבי יעקב יוסף. ראביי וויי וויי אזוי ווי עטס רופטס אים. און ער רעדט זיך אויס פאר אים. און ער זאגט אים, איים דואינג סאו מאטש פאר מיי עקס, אין ארדער דעט ווען איך וויל עפעס צוריק באקומען, באקום איך א מכה! האט ער אים געענטפערט א מורא'דיגע זאך, דו ווייסט פארוואס ער געט דיך צוריק א מכה? ווייל דו טוסט עס ווייל דו זאלסט עפעס צוריק באקומען. ליסען טו מי, אזוי האט אים רבי געזאגט, איך בין מורא'דיג נתפעל געווארן פון דעם תשובה. האט אים רבי יעקב יוסף געענטפערט אזוי, פון היינט און ווייטער, אלעס וואס דו געסט פאר דיין עקס, זאלסטו זאגן הנני מוכן ומזומן לקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך. איך טו עס א מצוה אהבת ישראל, כ'האב ליב א אידיש קינד. די אינגערמאן זאגט מיר, ס'איז מיר געווען מורא'דיג שווער, אבער דו קענסט דיך נישט פארשטעלן וואס איז געשען סינס דעט דעי, האט גענומען אפאר וואכן שפעטער, ווייסט דאס, הנני מוכן ומזומן לקיים מצוות, הנני מוכן ומזומן, אהבת ישראל, אהבת ישראל, אהבת ישראל, ניין. דער רעדט דא פון א אינגערמאן וואס ער האט חתונה געהאט, זי האט חתונה געהאט, ס'האט נישט אויסגעפירט קיין. ברוך השם, ער זאגט מיר ס'איז נישטא אזא זאך היינט איך זאל איר עפעס היינט בעטן און ס'גייט נישט. טייערע אידן ווער ס'הערט די פאדקעסט, אינאף איז אינאף, לעטס סעי איט אלל טוגעדער, אינאף איז אינאף. יונתן שווארץ האט חתונה געהאט נאכאמאל. איך האב געמאכט א רילעישאנשיפ צווישן מיין זון, מיין שטיף זון, מיט זיין טאטן, א מעגא רילעישאנשיפ. נישט סתם א רילעישאנשיפ. מיין שטיף זון חתונה בין איך געווען בדחן, איך האב אויפגערופן זיין טאטן אויף מצוה טאנץ. דו ווייסט וואס איך האב געזאגט? איך זאג עס נישט ווייל איך וויל מיך גרויס האלטן, איך וויל אז מענטשן זאלן באקומען די קאנצעפט. איך האב געזאגט אזוי. א סופר האט אמאל באשטעלט א ספר תורה, ס'האט געמוזט זיין פארטיג אויף שבועות לאמיר זאגן, ס'איז געקומען פורים צייט האט ער געזען ער גייט נישט ענדיגן, האט ער שנעל אריינגעברענגט נאך א סופר, און ער זאגט פארן סופר הער מיך אויס, דו שרייב פון במדבר ביז וזאת הברכה, איך וועל צוענדיגן ביז במדבר. אבער אונז האבן איין מטרה, דא גייט ווערן געשריבן א גארדזשעס ספר תורה, און דער ספר תורה גייט נישט האבן קיין פסול. אבער איין זאך, א ספר תורה בדרך כלל דארף האבן איין סופר. א שטוב, א קינד, דארף האבן איין סופר, איין טאטע און איין מאמע. די גזירה מן השמים איז, ס'דא אמאל א גט, מען מוז אריינברענגען נאך א סופר. אבער געדענק וואס די מטרה איז. די מטרה איז אז די קינד זאל נישט האבן קיין פסול. לאמיר שרייבן א שיינע ספר תורה, לאמיר נישט מאכן קיין גרייזן, לאמיר נישט מאכן קיין מיסטעיקס. און דאס איז וואס די עולם דארף פארשטיין, א טאטע און א מאמע וואס העצן די קינדער איינעם קעגן די צווייטן, דאס איז דעמעדזש פאר לייף. לאמיר מחזק זיין אבער די גוטע אידן, די קינדער וואס גייען אדורך וואס זייער פערענטס זענען יא דיווארסד, און זיי גייען יא נעבעך אדורך דאס, און די טאטע מאמע לעבן זיך רעספעקטפול, מכבד איינער דעם צווייטן מיטן גאנצן כיבוד מתוך אהבת ישראל, וועלן כאטשיג זוכה זיין אז די קינדער וועלן וואקסן נארמאל, ס'וועט קומען צו שידוכים וועט מען זיך דאס נאכפרעגן, מען וועט זיך דאס נאכפרעגן, און טאמער הערט מען אז ס'איז דא בשלום ובשלווה, עט מען כאטשיג וועלן, עט מען כאטשיג וועלן נעמען דיינע קינדער, ווייל דיינע קינדער וואקסן נארמאלע קינדער. טאמער גייט עטס פויזענען די קינדער, גייט עטס דעסטרויען די קינדער, ס'וועט קומען צו שידוכים וועט קיינער זיי נישט וועלן אנקוקן, טאמער ס'וועט בכלל אנקומען צו שידוכים, ווייל וויפיל פון זיי נעבעך. האסט פריער געזאגט אז ס'איז דיר פאר מ'איז געגאנגען צום ברעיק און אזוי האט מען אנגעהויבן גראד נאכן ברעיק האסטו געזאגט אז ס'איז דיר איינגעפאלן עפעס א מורא'דיגע איידיע. יא. וואס איז די איידיע? די איידיע איז געווען אז כ'האב געוואלט אז אז מאכן אזא פיזיקל זאך אז געב מיר דיין האנט אזוי אזוי און דו געב אים א האנט. ס'איז א צלם. דאס איז נישט קיין צלם. לאמיר אזוי פלעין און פשוט זיך אנכאפן אזוי. דעטס איט. לאמיר זיך פלעין און פשוט אנכאפן אזוי. אהבת ישראל. פלעין און פשוט. אבער וויבאלד דו האסט געמענטשענט א צלם וועל איך זאגן א גוטע מעשה פון רבי'ן וואס כ'האב געהערט פון סענדער דייטש. די איידיע איז געווען אז מ'זאל זען א פיזיקל קאנעקשאן. דעטס איט! סענדער דייטש האט מיר דערציילט אז ער איז אמאל אריינגעקומען צום רבי'ן, ער איז געווען ביזי א גאנצן טאג, מ'זעט א צלם, מ'זעט א צלם, יעדע זאך האט ער געזען א צלם. ער וויל אז דער רבי זאל געבן א איסור אז מ'טאר נישט שטיין אזוי. ווייל טאמער שטייט מען אזוי, איז א צלם. זעט עס אויס ווי א צלם. האט אים דער רבי געענטפערט, דו מעגסט יא ווייל דו האסט א קרומע קאפ. קענסט די מעשה מיט בעלזער רבי? אז איינער איז אריינגעקומען אמאל צו בעלזער רבי ווייזן אז זיין זון טוט אזוי שיין אן די תפילין, ווייסט ער לייגט עס ארויף, מחיה, קוק ווי שיין א קליין יונגעל פון דריי יאר טוט אן אזוי שיין תפילין, זאגט בעלזער רבי הער אויף דאווענען אינדערהיים. דעטס רייט. איך וויל ארויסברענגען אבער נאך איין וויכטיגע נקודה איידער מ'גייט מסיים זיין. עווערי דיווארס איז פעינפול. עווערי דיווארס איז פעינפול. ווער ס'קען עוואוידן א דיווארס זאל וויסן איין זאך. בדרך כלל, אזוי ווי איך האב געזאגט אין אנפאנג, סעקאנד טיים אראונד, נישט קיין גרויסע מציאות. דארף אסאך אסאך סייעתא דשמיא, מיינע, דיינע, אונזערע, איך ברוך השם איך לעב אין דעם, און חסדי השם כי לא תמנו, איך בין קאנסידערט פון די גאר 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 גוטע קעיסעס. ברוך השם. אמת'דיג, חסדי השם, איך דאנק דעם אייבערשטן יעדן טאג. כ'קען דיך פרעגן א קשיא? שור. דו האסט דערציילט די מעשה פריער מיט די דער וואס האט אויסגעשניטן די רעסעפיס און אריינגעלייגט אין לוס ליווס מיט דאס אין די ביגינינג פון די פאדקעסט. יא יא יא. וועסט נישט ווערן אינסאלטעד, איז דאס אפשר געווען ביי דיר? איך קען דיך גוט? יא, קענסט מיך גוט. אקעי, פיין. דער יו גאו, דער יו גאו. וואו. יא, איך שעם מיך נישט. ווילסט עפעס וויסן? איך שעם מיך נישט. איך קען אים פיין. איך שעם מיך נישט מיט דעם. וואו. יא, ס'איז געווען מיט מיר. ווערי גוד, ווערי גוד. באט. וויט די פעשען דעט הי סעד איט וויל איך דיר פארציילן א אנדערע סטארי, איך דענק מ'פלעגט אייביג זאגן די מעשה, ס'איז געווען עפעס א מיידל וואס האט באקומען א שידוך פון לאנדאן, אמאליגע צייטן איז נישט געווען עכט קיין קאמיוניקעישן, איך ווייס די חברה וואס האבן געוואוינט אין לאנדאן האבן געוואוינט אין לאנדאן, די חברה אין אמעריקע אין אמעריקע, אמאל האט מען געמאכט א פאון קאל, ס'קאסט אסאך געלט, מ'האט קוים געקענט הערן איבערן פאון, סאו ס'איז געווען איינמאל מ'האט אנגעטראגן א מיידל א שידוך פון לאנדאן, שוין, אלעס איז געשטימט, מ'האט געפרעגט אינפארמעישן, דארט אין לאנדאן איז די בחור עכט נישט געווען קיין בחור, געווען א גרוש, מ'האט געזאגט פאר יעדעם איינעם, יו נאו, מאך כאילו ער איז א בחור, יונג, דארפסט נישט זאגן ער איז א גרוש, דזשאסט געב גוט אינפארמעישן פארטיג. שוין, די טאטע קומט אריבער מיט די מיידל צו לאנדאן, און מ'גייט טון די שידוך. געפינט ער אויס אז ער איז א גרוש. ער איז געווען היסטעריקל, ער איז געווען לייק אויס מענטש, ביסט משוגע האסט מיך נישט געזאגט, ער רופט אן די שדכן, האסט מיך נישט געזאגט האסט מיך א גרוש, דאס און יענץ. זאגט די שדכן, ער איז גוט פאר סעקאנד מערידזש, סאו וואס גייסטו טון? פאר זיווג שני איז דאס אויך גוט. יא, ס'איז א גאר באוואוסטע סטעיטמענט. איך וויל אבער, איידער אונז זעמיר מסיים, זאגן איינע פון די וויכטיגסטע נקודות. גאר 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 א וויכטיגע נקודה, און ס'איז בדוק ומנוסה. איך רעד א גאנצע צייט רעספעקטן איטש אדער. איינע פון די מאסט פעינפול זאכן פאר א ספאוס, נעטשרעלי, ס'איז סך הכל נעטשרעלי, איז ווען א צווייטער האט חתונה, און די צווייטע ווארט נאך, לאמיר זאגן אז די מאן האט חתונה זיווג שני, און די ווייב ווארט נאך. ס'איז פעינפול. נעטשרעלי. ס'איז פעינפול. צוויי זאכן. נאמבער וואן, זאלסט קיינמאל נישט, קיינמאל נישט, און ס'איז נישטא קיין עקסעפשאנס, דו זאלסט נישט בארעדן דיין עקס. נישט די מאן די ווייב, נישט די ווייב די מאן. אפילו ער איז געווען אלע די זאכן וואס איך האב פריער געזאגט עקסעפשאנס, ווייעלענס און אלע די זאכן, ס'איז געווען א רב וואס האט זיך אפגעגעבן מיט דיין מיט דיין דיווארס, ס'איז געווען א טערעפיסט וואס האט זיך אפגעגעבן מיט דיין דיווארס, ס'איז געווען עסקנים וואס האבן זיך אפגעגעבן מיט דיין דיווארס, דו לאז דיך ארויס. דו טשעק ארויס דערפון. דו ביסט נישט דער וואס האסט געגעבן אינפארמעישן. זאג, איים סארי, איטס אנעטיקל פאר מי טו גיוו אינפארמעישן. פינישד. עס איז ווערי ווערי אימפארטענט. די סדר פון די וועלט ליידער איז אז מען גיבט שלעכטע אינפארמעישן אפילו ווען עס איז נישט אמת. איך וויל דיר זאגן עפעס. די בעסטע זאך, דאס איז די צווייטע זאך וואס איך וויל זאגן, די בעסטע זאך פאר די מאן און פאר די ווייב איז טאמער זייערע עקסעס האבן חתונה. לאזט זיי חתונה האבן, לעט דעם מאוו אן אין לייף, ס'איז אין די בעסטע אינטערעסט פאר דיר, ס'איז אין די בעסטע אינטערעסט פאר דיין געוועזענע ווייב, פאר דיין געוועזענע מאן, און ס'איז די בעסטע אינטערעסט פאר די קינדער. סטעביליטי אין א פעמילי איז די וויכטיגסטע זאך וואס ס'קען נאר זיין. טאמער דו גייסט בארעדן דיין עקס, און לכבוד דעם קען נישט ער אדער זי נישט חתונה האבן, אקעי? איך רעד שוין נישט פון מוציא שם רע לשון הרע, איך גיי נישט אריין יעצט אין קיין אידישקייט, סתם מענטשליכקייט. יו אר בעיסיקלי דעסטרויאינג דיין אייגענע קינדער און דיין אייגענע פיוטשער. איך האב געהאט אפאר חדשים צוריק, איך האב עס דערציילט אויף קול מבשר, און איך געדענק ווי היינט די נעמען. איך האב געהאט אפאר חדשים צוריק האב איך געקאלט א פרוי אין יוראפ וואס האט מורא'דיג בארעדט איר עקס. מען האט מיר געזאגט אז זי האט בארעדט איר עקס, איך האב געמאכט צו איר א פאון קאל, איך וויל פרעגן אינפארמעישן וועגן דיין עקס, זי האט אים בארעדט שרעקליך. זי איז שוין געווען זיבן יאר א גרושה, ער איז געווען זיבן יאר א גרוש. איך האב איר געזאגט איין זאך, דו ווילסט חתונה האבן? זאגט זי מיר אוו קאורס. דעמאלטס הער אויף. ליסן טו מי. איך גיי דיר נישט געבן קיין ברכה, איך בין נישט קיין צדיק, איך פארשטיי נישט קיין קבלה, איך פארשטיי נישט די זאכן. טעיק אפאן יור סעלף, פראם טודעי אן, גייסטו נישט זאגן קיין איין שלעכט ווארט, ס'איז געווען א רב וואס איז געווען אינוואלווד אין די דיווארס, איך רעד נישט אויף מיין עקס האזבענד, כ'בעט דיך נעם דיך עס אונטער בזכות דעם וועסטו געהאלפן ווערן. שעפעלע, און איין חודש שפעטער, וויאזוי זאגט יונתן שווארץ? סימן טוב ומזל טוב יהיה לכל ישראל! ער איז א חתן געווארן, זי איז א כלה געווארן. ביידע? ביידע. בארעדן די עקסעס איז נישט תורה'דיג, ס'איז נישט עטיקל, איטס נאט רייט, און יור בעיסיקלי דיסטרויאינג יור און פיוטשער, און דיינע קינדער'ס פיוטשער, לאז דיינע קינדער מאוו אן, און ווען דיין עקס האט חתונה געהאט נאכאמאל, ריספעקט די נייע טאטע אדער די נייע מאמע אדער וואטעווער ס'איז, ריספעקט זיי. פאר מ'גייט צום קלאוזינג סטעיטמענט, אונז האמיר אזא זאך, די נייע זאך וואס ס'הייסט לעיטעסט טאלקס פלאס, יא? וואס איז לעיטעסט טאלקס פלאס? איינס פון די זאכן פון לעיטעסט טאלקס פלאס איז אז פאר ס'קומט ארויף א מענטש וואס מ'גייט אים אינטערוויוען, לאזט מען דארטן וויסן אז דער מענטש גייט זיין די נעקסטע מענטש אויפן פאדקעסט, און מענטשן קענען אריינשיקן קשיות וואס מ'זאל פרעגן. סאו איינער פון די מענטשן וואס האבן סובסקרייבד, וויאזוי ווערט מען א לעיטעסט טאלקס פלאס מעמבער? איז אז דו צאלסט ניין ניינטי ניין, באקומסטו איינס פון די זאכן וואס דו באקומסט פון לעיטעסט טאלקס פלאס איז אז דו קענסט פרעגן די קשיא. קיצור למעשה האט איינער פון די יא האט איינער פון די מענטשן וואס איינער פון די מענטשן וואס האט באקומען די באנוס איז איינער וואס האט באצאלט די ניין ניינטי ניין האט געפרעגט א קשיא. ווען קומסטו ארויס מיט דיין נעקסטע סידי? אוי סאו לעצטע וואך בין איך געווען אין סטודיאו, איך האב געענדיגט ברוך השם אלע גיידס, טאמער דו ווייסט מיינט גיידס, יא יא. יא, און יעצט ארבעט מען אויף די מיוזיק. רילי? יא. איך ווייס דיינע סידיס גייען געווענליך דו וואקסט אריין אין דאס און דו שיסט אפ דאס גאנצע זאך. גייט שנעל. גייט שנעל. האסט געמאכט די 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 מעפ די לעיאוט האסטו געמאכט שוין? די לעיאוט האב איך געמאכט וואס דאס איז א גרויסע חלק. עס מעג מען וויסן ביי וועמען אדער יא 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 נישט קיין סוד איך האב עס געמאכט ביי יוסי גליק מאך איך די גאנצע זאך. וואו. פון די יונגעלעך. ער פירט אן די קווייער פון יונגעלעך יא? ער איז מורא'דיג א טאלאנטפולע אינגערמאן. זייער טאלאנטפול יוסי. און די מעין ריזען פארוואס איך האב עס געמאכט ביי אים, ביקאוס ער מאכט מיר די גאנצע זאך, איך האב נישט קיין אהנונג ווער ס'ארעינדזשט עס, איך ווייס נישט, איך ווייס אמת'דיג נישט. דו גייסט דו גייסט אליינס קויפן דיין סידי? עקזעקטלי. ער האט נישט קיין צייט אריינצוקוקן אין דעם. ער גייט זיין די ערשטע קויפן דיין סידי. און איך גיי מאכן נאך א חידוש נפלא אויף די סידי. נו? חידוש נפלא, טעיקס גאטס טו דו איט, באט איך גיי מאכן א נייע חידוש אויף די סידי. א לאגא מיט מיט הענט מיט זאכן אה אקעי. שידוכים. איך מאך א מורא'דיגע איידיע אויף די סידי. א גוטע איידיע. יעדער איינער ווייסט אז סידי קאסט היינט צו מאכן באלד א הונדערט אלפים. קיין געלט. מאכט מען נישט צוריק. איטס א ווערי עקספענסיוו ביזנעס קארד זאגט מען אין די מיוזיק ליין. און איך דארף נישט קיין ביזנעס קארד. יעדער איינער ווייסט אז איך דארף נישט קיין ביזנעס קארד, איך דארף עס נישט האבן. יא. איך בין א ביישן, איך זוך נישט בכלל צו ווערן פעימאס. גיב מיך א קלאפ משה. איך דארף, וואס הייסט א ביזנעס קארד? איך דארף נישט קיין ביזנעס קארד, איך בין, איך גיי כמעט נישט אויף קיין חתונות מער, איך זוך נישט צו גיין, איך זוך, איך זוך אויפצוטון, איך זוך צו זיין א עסקן, אויפצוטון, אויפצוטון אין די עולם השידוכים, שלום בית, ווי ווייט ס'איז מעגליך. איך האב געמאכט א מורא'דיגע זאך. פאר יעדע סאנג גייט קומען א אדווערטייזמענט וואס גייט זאגן די סאנג איז געספאנסערט ביי די און די קאמפאני. איי העד דיס איידיע יערס עגאו. כ'האב געהאט די איידיע יארן צוריק און לייק דעטס כ'האב שוין ברוך השם כ'האב שוין נאובאדי סטילינג דיס סאנגס. כ'האב שוין ברוך השם אפאר קאמפאניס און אז דו טראכסט די איידיע פון איז א מורא'דיגע. סאו זיי גייען עס באצאלן? זיי באצאלן דעם סידי? עקזעקטלי, געספאנסערט. ווערי. יא כ'האב שוין אפאר קאמפאניס. און און בדרך כלל די קאמפאניס. וואס האבן געספאנסערט די סאנגס, אסאך זאכן מעטשן צו די ניגונים אסאך זאכן נישט, נישט קיין חילוק אבער טראכט א מינוט, ס'איז איין טרעק די זעלבע זאך ווי די מיוזיק, סאו איטס דעיר טו סטעי. אקעי סאו דאס קען נאר מאכן איינער וואס געבט ארויס אידישע ניגונים. קארעקט. קארעקט. מיכאל איז נישט דא היינט סאו. יא מאכט א ניגון פאר לעילוי ער מאכט נשמת ער מיכאל. אזוי טו טאמבס אפ פאר דעם איידיע יעצט פון אויבן. יא. וואס א גוטע איידיע. סאו ווער נאך געבט ארויס אידישע. אבער איך וויל דיר איין זאך זאגן, יאסי גליק, יאסי גליק איז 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 די ערשטע מאל וואס ער זאגט מיר יענץ און איך האב נאך אזאנס נישט געזען. מענטשן פארשטייען נישט וואס הייסט אינטערעסירט דיך נישט ווער ס'מאכט די מיוזיק? מענטשן געבן דאנט געט די איידיע. מיר איז זייער שווער צו זינגען, איך קום אריין אין סטודיאו פרעג קענסט פרעגן יאסי ביסט גוט? איך ווייס עס אליינס. איך איך האב עס מיטגעהאלטן. ווען איך זינג איך איך הייב אן צו וויינען, איך בין נישט דא, איך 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 האב געזינגען לעצטע וואך א ניגון, איך האב געמאכט די ערשטע מאל וואס איך האב געמאכט א ניגון וועגן מיין מאמע, מעמאריס פון מיין מאמע. מיין מאמע לעבט שוין נישט 43 יאר. אקעי? יעצט איז געווען די דריי און פערציגסטע יארצייט פון מיין מאמע. איך בין געווען א יונגל. איך האב אנגעלייגט וויאזוי איך געדענק וויאזוי מיין מאמע האט מיך געלייגט שלאפן, מיט וועלכע סאנגס, ס'איז א. היינט האט מיך. מאמע איך געדענק אויף די ניגון. מאמע איך געדענק. מיר האט היינט מיר האט היינט אריינגעשיקט א אינגערמאן א טרעק פון א קינד וואס זינגט וועגן זיין באבע א ניגון אויף מאטי אילאוויטש'נס ניגון וואס בהר המוריה, אויף יענץ ווי ער מיסט די באבע אז זי איז נישט דא ביי די שמחה. איך זאג דיר, דער האט מיך ארויס, דער האט מיך ארויסגענומען פון די כלים, ווי גוט דאס קינד האט דאס געטון. כ'מוז דיך אינטעראפטן. נו? האסט ארויפגעברענגט א נאמען מאטי אילאוויטש. יא. איך האב זייער ליב נייע טאלענט. דער בחור איז טאלענטעד. מאטי איז? מאטי איז פיין טאלענטעד. דער בחור איז. מאטי איז די גרעסטע דזשיניעס ווען ס'קומט צו גראמען. דער בחור איז טאלענטעד. איך האב א מורא'דיגע כלל אז איך גיי קיינמאל נישט צו קיין בעל תפילה וואס האט געהאקט אין קאפ אריין און געשטאנען ביים עמוד און געמוטשעט דעם עולם, שכוח! שכוח! ניין ניין ניין. כ'קריטיסייז קיינמאל נישט קיין בעל תפילה, אבער איך גיב נישט קיין קאמפלימענט אויב ס'קומט אים נישט. מאטי באקומט פון מיר טעלעפאנען א גאנצע צייט, כ'הער אמאל א גוט שטיקל פון אים דא א גוט שטיקל דארט, כ'קאל אים אן מאטי, אמעיזינג. פארוואס געב איך אים א קאמפלימענט? ביקאוז הי דיזערווס איט. עס קומט אים טאקע. מאטי איז זייער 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 טאלענטעד, זייער טאלענטעד. עכט טאלענטעד. כ'בין העפי אז ס'דא טאלענט. לאמיר מסיים זיין. איין מינוט, חברה. ער האט געפרעגט א קשיא, ווי איז מען אריינגעגאנגען אין דעם שמועס? ווייל איינער האט אויפגעסיינט צו לעיטעסט טאלקס פלאס, ניין ניינטי ניין קען געט יו עט די סעים פלעיס, אמת? און ווי אזוי סיינט מען ארויף? נו וויאזוי? מען גייט אויף יוטוב. ביי די יוטוב יא. און גלייך לעבן די סובסקרייב באטן אויב מען האט נאכנישט סובסקרייבט איז דא די באטן דזשוין און דארט גייט ארויף קומען אוטומעטיקלי גייסט זען אלע זאכן פערקס און באנוסעס וואס מען געט פאר מענטשן וואס סופארטן אונזער קאנטענט און קיין איינע פון די זאכן איז נישט גאראנטירט אז דו באקומסט באט דו באקומסט עס ווייל דו סופארטסט עס. און איך וויל ענדיגן מיט דעם, זאלט עטס וויסן אז סופארטן אזא לעיטעסט טאלק איז עמעזינג זאך, איך וויל ענק זאגן עפעס, אונז האבן געהאט עפיסאד טערטי האבן אונז גערעדט וועגן שידוכים, איך בין ברוך השם זייער א ביזי מענטש. ס'האט געמאכט א ווינט. דו קענסט זיך נישט פארשטעלן. פון פון די ווינט וואס דו האסט באקומען האט מיין וואטסעפפ בלו אפ פון די מעסעדזש וואס דו האסט מיר געלאזט נאך יעדע איינציגע מעסעדזש און מיר געפארווערד. כ'האב באקומען א טעלעפאן צען טעג צוריק פון א בחור איך וויל נישט זאגן זיין עידזש, וועסט פארשטיין באלד פארוואס, כ'וועל זאגן פרייוועט ווען ס'וועט זיך ענדיגן. דער בחור זאגט מיר מ'טראגט אים אן א מיידל, ער האט מיך געזען לעיטעסט טאלק, איך האב גערעדט זייער אסאך וועגן עידזש געפס מיט דעם און די זאכן, ער זאגט מיר מ'טראגט אים אן א מיידל וואס איז זעקס יאר עלטער פון אים, וויאזוי זאל איך אריינגיין אין דעם? זאג איך אים דו האסט געהערט מיין פאדקעסט און דו פרעגסט מיך אזא שאלה? אוודאי זאלסטו אריינגיין אין דעם, איך האב מורא'דיג מחזק געווען, זאג איך אים נאכאמאל, איך זאג נישט דו זאלסט ענדיגן די שידוך, איך זאג דיר גיי טרעף דיך מיט איר, גיי רעד צו איר, אפשר איז עס אמעיזינג, איך האב גערעדט מיט אים אפאר מינוט, ער סאונדט זייער א מעטשור יונגל, גיי טרעף דיך מיט איר. דער בחור, דער בחור איז א חתן געווארן לעצטע וואך פרייטאג. סימן טוב ומזל טוב איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. יעס, איך האב באקומען א טעקסט אז דער בחור איז א חתן געווארן. יא, איך האב זייער געפרייט, איך האב געזען די עידזש געפ, איך האב נישט צוזאמגענומען אז דער בחור האט מיך געקאלט. היינט ברוך השם האט דער בחור געהאט שכל, ער האט מיך געקאלט זאגן שכוח. ער זאגט מיר יונתן, איך האב געטון דעם שידוך וועגן לעיטעסט טאלק, א לעיטעסט טאלק שידוך! ער האט מיך וועגן דעם געקאלט, און וועגן דעם איז געווארן די שידוך. איר זאלט יעצט וויסן אז מען סופארט אזא טשענעל. נאר פאר ניין ניינטי ניין א מאנט קען מען מאכן שידוכים, wow. און א וויכטיגע זאך, מען סופארט אזא טשענעל, זאלט איר וויסן נאך א זאך. פון די היינטיגע פאדקעסט גייט זיך סעיוון הונדערטער קינדער ביי כלל ישראל, וואן האנדרעט פערסענט. אייבערשטנ'ס הילף יענע ארגאניזעישאן וואס גייט זיך עפענען צוריק צו ברענגען דאס להשיב גיימער עס גיימער אנרופן דעם ארגאניזעישאן געב א מעסעדזש אריין סטרעיט צום וויוער נישט צו מיר אבער רעד צו אים טערטי סעקאנדס. אין טערטי סעקאנדס גיי איך ענק זאגן איין זאך. אזוי ווי איך האב געזאגט דא, ס'קומט אמאל א צייט וואס ס'איז דא א גזירה, מען האט אלעס פרובירט, מען מוז זיך גט'ן. דו פארלירסט אפשר דיין spouse, אבער פארליר נישט דיין צלם אלוקים, פארליר נישט דיין dignity, פארליר נישט דיין self respect דורך דעם וואס דו גייסט שלאגן אנדערע מענטשן. בלייב מיט'ן צלם אלוקים, בלייב א טייערע איד, און בזכות דעם וועט דיר דער אייבערשטער העלפן דו וועסט ווערן אויפגעראכטן. אויב דו האסט enjoyed די episode מאך א thumbs up, subscribe צו Latest Talks Plus, זיי געזונט.